Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Drizio FM, Bombo Radio Iloilo flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Hulyo 1 tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Anom ka mga Ilonggo seafarers ang natigayon nga ma-rescue sang OWA. Lakip na diri ang mga nagkalain man sining ahensya sa gobyerno kag subong man ti sa pagpanigwa ni Lone District Representative Jam Baronda matapos sining ma-stranded dito sa may tatlo masulod sa tatlo sining ka bulan nga na-stranded. Sa dugang pang mga impormasyon ining huring-huring mayara sang tawag siya ni smuggled nga mga bugas nga dala ining nasambitan nga barko in panginwala ining sang Philippine Coast Guard. Samtang Task Force sa Drainage sa pagatutukan ang interconnection sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo. Sandig sa kay Mayor Inday Raisa Treñas Chu ang isa sa mga nakita niya sinadring nga concern amo iyang wala nagaalangot ang aton sining mga drainage. Ini bangod nga ang lain-lain man nga insya sa gobyerno ang naga-construct sinimo ang may mga proyekto. Mayara iya sang syudad, mayara man iya sang City District Engineering Office sa Department of Public Works and Highways kag mayara man sang iya ka region. So maayo man ni karon iyang ginatutukan ini sang aton sining alkalde para ini nga masolusyonan man ang masabi nga pagdanaw-danaw sa palibot sa syudad sa Iloilo. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, mga driver kag chairwoman sa Metro Iloilo Transport Cooperative nagyaw-yawanay. Mga driver nag-untat biyahe. Luyag sini nila nga pahalino na ang chairwoman. Kag 21 ka mga private colleges magapasaka sa tuition fee. Muni madalagwar mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa aton sining mga kasimanwati, isa na naman ini karon ka mangin palasanon sa bahin iya sa mga ginikanan ang pag-aprobar karon mamiyan sa Commission on Higher Education nga mayara sang increase para iya sa tuition kag iban pa nga mga school fee para sa 21 ka mga private higher education institution diri sa Western Visayas sa academic year 2025-2026. Naglapot iya sa 6.6 sa aton sining mga kabumbo or ini tungod man sa bahin karon iya sa pagsaka sa inflation rate diri sa rehiyon. Istoryanta dugang ini karon sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad diri sa Bumbuhanay sa Udto pagkatapos sa mga nagapauna kag dalakuan ng mga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Mga Mar, si paring Nanding may number 2 daw. At mukhang kuhol? Hindi naman, stick to one niyang sinanding. Kasama niya nga sa palayan niya. Uy, loyal ako sa only one ko. Pioneer, ang mabisang pamuksa ng kuhol sa palayan. Di agad natutunaw kaya mabisa ang Bayonet pellets. Kaya stick to one ako. Bayonet. Bayonet mula sa Jardine Distribution. Sa pagbugtaw mo sa
Aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-1 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Department of National Defense bukas sa pagtatayo ng US ng ammunition production at storage facility sa Subic Naval Base. Bagong military concept naman nais ding ipatupad sa West Philippine Sea at mga katabing karagatan. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ng ika-78th anniversary ng Philippine Air Force. Ang modernisasyon at pagbabago ng hukbong impapawid ipinagmamalaki ng Pangulo. Abangan din mamaya sa iba pang mga balita, Internal Affairs Service ng Philippine National Police hinihintay na ang kopya ng affidavit nitong si alias Totoy para matukoy ang iba pang mga pulis na sangkot sa pagkawala ng 34 na sabungero. Abangan rin mamaya sa ating business report, ang net external liabilities ng bansa tumaas pa sa $69.3 billion nitong buwan ng Marso, ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa provincial report, kaliwat ka ng mga pagbaha na itala naman sa may bahagi ng Camarines Sur dahil yan sa matinding buhos ng ulan. At sa ating international news naman, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pupunta sa White House sa gitna ng panawagan sa Gaza ceasefire. Samantalang International Criminal Court ay kinumpirma ang sophisticado at target na cyber attack. Sa sports balita naman, ang Warriors big man at 3-time NBA champion si Kevon Looney lilipat na sa New Orleans Pelicans. Live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng pagsuporta ang Department of National Defense sa mungkahi ng Estados Unidos na pagtatayo ng ammunition production facility at storage facility sa Indo-Pacific region. Kung babalikan, ay inirekomendaho ng US Congress sa US Department of Defense na pag-aralan ang posibilidad ng pagbuo at pagtayo ng mga ammunition depot at paggawaan ng armas sa Indo-Pacific region. Isa sa mga inirekomenda ay ang dati nitong naval base sa may Subic dyan sa bahagi ng Zambales. Natanong si National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ukol dito at tiniyak ng kalihim na bukas ang Pilipinas sa naturang mungkahi. Maariyan niyang makalikha ang naturang programa ng maraming trabaho para sa mga manggagawang Pilipino kung sakaling ito man ay mangyari. Posible rin na niyang makakuha ang Pilipinas ng bagong teknolohiya mula sa US na maaaring magamit ng militar ng Pilipinas. Sa kabila nito, wala pa niyang formal communication na natanggap ang Department of National Defense mula sa Estados Unidos. Sa kasalukuyan, mayroong siyam na Enhanced Defense Cooperation Agreement site dito sa Pilipinas na nagagamit din ng US Forces sa ilalim ng naturang kasunduan. Ang mga ito ay ang Palawan, Pampanga, Cebu, Nueva Ecija, Cagayan de Oro, Balabac Islands, Palawan, Isabela at 2 sa probinsya ng Cagayan. Samantala, sinimulan na ng Pilipinas ang pagpapatupad ng One Theater concept ng Japan kung saan tinitingnan ang West Philippine Sea, East China Sea at Korean Peninsula bilang iisang operational area sa panahon ng krisis. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., layo ng konsepto ang mas malalim na koordinasyon sa operasyon, pagbabahagi ng intelihensya at pagtutulungan ng Pilipinas, Japan, Estados Unidos, South Korea at Australia. Anya, ito ay isang military concept na hindi nangangailangan ng bagong kasunduan at kasalukuyang pinangangasiwaan sa Pilipinas ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff na si General Romeo Bronner Jr. Bubuuin ngayong buwan ng Disyembre ang Combined Coordinating Center bilang unang hakbang habang inaasahang lalakas pa ang interoperability ng Pilipinas at Japan sa ilalim ng Reciprocal Access Agreement. Ang konsepto ay tugon sa lumalaking tensyon sa rehiyon, bunsod yan ang agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea
pati na rin sa East China Sea. Sa iba pang mga balita, tumaas sa 69.3 billion US dollars. Katumbas po ito ng 3.88 trillion pesos ang net external liability ng Pilipinas sa pagtatapos ng Marso ng taong kasalukuyan. Mas mataas po ito kaysa doon sa 65.5 billion dollars o katumbas ng 3.67 trillion pesos nitong Disyembre ng taong 2024. Ito'y bunsod ng mas mabilis na pagtaas ng foreign investment sa Pilipinas kaysa sa pundong inilagak ng bansa sa ibang mga bansa. Naitala ang kabuang external debt sa $326.8 billion. Nakatumbas po yan ng 18.31 trillion pesos. Habang ang panlabas na asset ay nasa $257.5 billion. Katumbas po ito ng 14.42 trillion pesos lamang. Sa taunang datos ay lumubo ng 17.2% ng net external liability mula ho sa $59.1 billion. Nakatumbas naman ng 3.31 trillion pesos noong pong Marso ng taong 2024. Pinakamalaking bahagi ng foreign investment ay napunta ho sa tinatawag na other sector tulad po ng mga pribadong korporasyon, mga household at maging sa non-profit. Samantala, ang Bangko Sentral ng Pilipinas pa rin ang may pinakamalaking bahagi sa pundong inilalaan ng bansa sa mga dayuhang pamumuhunan o mga dayuhang assets. Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ang ika-78th anniversary ng Philippine Air Force. Ang accomplishments naman ng hukbo kanyang ipinagmalaki. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Subirano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdiriwang ng ika-78th anniversary ng Philippine Air Force ngayong araw. Sina Defense Secretary Gilberto Chodoro at Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura ang sumalubong kay Pangulo. Ang tema ng anibersaryo ay Focus Philippine Air Force at 78. Advancing air power by committing to mission, strengthening capabilities, and championing core values. Lubos namang nagpasalamat si General Cordura kay Pangulong Marcos dahil sa suportado nito sa ang hukbo. Ibinida din ng Philippine Air Force ang kanilang naging accomplishment sa kanilang territorial defense and air surveillance na nakapagtala ng 1,034 flying hours at maritime patrols sa West Philippine Sea, 95 maritime flights kung saan nasa 11,905 foreign vessels ang kanilang na-monitor. Sa internal defense operations naman, nasa 12,800 ang Balikan po natin mamayang linya ni Bombo Annalise, mga kabombo mula po sa may Villamor Air Base, doon ho sa may Philippine Air Force, kasabay pa rin po ito ng pangunguna ni Pangulong Marcos, doon ho sa anibersaryo ng Philippine Air Force. Samantala sa iba pang mga balita, inaasahan pong magbabalik kulungan itong si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ngayon pong araw na ito, kung saan matapos ang sinagawang major surgery na appendectomy sa datihong kongresista, binigyan ng clearance to be discharged ang datihong pugante ng Philippine General Hospital. Kaya't ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Tupacio, maaaring makalabas na ngayon pong araw ang kanyang kliyente. Bunsod nito, ibabalik na sa kulungan ng Bureau of Jail Management Penology dyan po sa may Taguig City ang dating kongresista. Ngunit sa kabila po nito, ginit naman ng kanyang kampo na kailangang manatili na babantayan ng mga profesional ang kanyang medical condition. Sa kasalukuyan, natili pa rin sa ospital ang dating kongresista dahil hinihintay pa ang huling approval at mga tests para ho sa kanya. Habang kanya rin kinakaharap ang mga patong-patong na kaso dahil sa kanyang pagiging sangkot sa krimen na pagpatay at iba pang mga krimen. Balik ko tayo dyan sa anibersaryo ng Philippine Air Force na pinangunahan ni Pangulong Marcos. Kamusta dyan, Bambuan? Sa iba pang mga balita, mga updates, mga kabombo, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang opisyal na pagsisimula ng pagpapatupad nitong tinatawag na Capital Markets Efficiency Promotions Act. Ito ho ay kilala sa pinaikli na CMEPA. Ito hong batas na ito, kilala rin sa tawag na Republic Act 12214, ay komprehensibong reforma sa sistema ng pagbubuwis na naglalayong gawing masabot kaya ang pamuntunan at pamumuhunan sa bansa at mas maging epektibo ang acting capital o itong tinatawag na capital markets para sa mas maraming Pilipino at upang makasabay sa ibang mga rehiyon. Sinabi ho ng Pangulo na higit na mataas ng maka-6 na ulit ang binabayarang tax sa pag-invest sa mga stocks dito sa Pilipinas kumpara
sa mga kapitbahay na bansa at ito ho ang pinakamataas daw sa buong Asya. Subalit dahil sa bagong batas, itong batas sa SIMEPA, maibaba na sa 0.1% na anya'y makakahikayat sa mga Pilipino na mamuhunan din sa ating capital market. Ibig sabihin, ang pag-i-invest ng 10,000 stocks ay nangangahulugan ng 10 piso lang sa halip na 60 pesos ang babayaran sana. Isa rin sa mga pangunahing nilalaman ng batas ang pagbabaho ng documentary stamp tax sa orihinal na pagpapalabas ng shares of stock mula ho sa 1% patungo ho yan sa 75 o 75%. Sa iba pa dates, dako ho tayo dyan sa may bahagi po ng Senado, mga kabombo, si Senator Ontiveros. Binueltahan itong si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at sinabihan na bitawan na ang pagiging buhay pugante. May balita ho dyan si Bombo JC Galvez. Binueltahan ni Senador Arisa Ontiveros si dating presidential spokesperson Harry Roque at matapang na sinabi na tumigil na ito sa pagiging pugante. Ang payag ni Ontiveros ay kasunod ng pagtuligsa ni Roque na dapat umanong alisin ang senadora sa Senado dahil sa di umano'y panunuhol sa isang testigo upang maglantad laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at Pastor Apollo Kibuloy. Lumabas sa mga paratang matapos silantad ni Michael Maurilio alias Rene, isang dating testigo sa pagdinig ng Senado na binayaran umano siya ni Ontiveros ng halagang 1 milyong piso upang magsalita laban kina Duterte, Sara Duterte at Kibuloy. Gitang senadora, humarap muna si Roque sa Senado at haharapin niya ito. Bukas sa kahit sinong mamamayan na mag-file ng ethics complaint. Pero parang si Harry Roque ang maraming sinasabi. Umuwi muna siya, humarap muna siya dito sa Senado, haharapin ko siya kahit saan. Pero ngayon, bitawan na niya yung buhay pugante niya. Anything is possible, pero para sa akin, saka na yung ganyang mga usapin na iyan, tututok muna ako dito sa mahalagang isyong ito na may kinalaman sa trabaho ko sa Senado. Kasama na po siyempre yung pagiging senator judge sa isa pang importanteng proseso. Umalis ng Pilipinas si Roque kasunod ng arrest order mula sa Kamara. Ito'y matapos siyang i-cite for contempt at patawan ng detention order dahil sa kabiguang magsumite ng mga dokumentong magpapatunay sa umano'y biglaang pagyaman niya. Kalaunan, ipinag-utos ng korte sa Angeles City, Pampanga ang pag-aresto kay Roque dahil sa kasong human trafficking na may kaugnayan sa illegal na operasyon na isang Philippine offshore gaming operator hub sa bayan ng Porac. Samantala, matapang naman na pinabulaanan ni Ontiveros ang mga paratang ni alias Rene. Bilang tugon sa mga kasinungalingan na ito, sinabi ni Ontiveros na magsasampa siya ng formal na reklamo sa National Bureau of Investigation laban kay alias Rene at sa iba pang sangkot na individual sa darating na Miyerkules. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, muling tumanggap sa ikalawang pagkakataon ng Commission on Elections ng unqualified opinion mula sa Commission on Audit. Una nila itong nakuha noong taong 2024, isang makasaysayang tagumpay para sa poll body matapos ang mahabang panahon. Itong unqualified opinion ay indikasyon na maayos at malinis ang financial report ng poll body alinsunod yan sa International Public Sector Accounting Standards. Pagtitiyak naman ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ipagpapatuloy nila ang pagiging transparent at accountable pagdating sa mga ginagastos ng poll body. Nagpapasalamat po tayo sa COA. Ito po yung napakahalaga sa amin. Historic first. Dahil po nung nakaraang taon, kauna-unahan sa pagkakataon, after 85 years na ang COMELEC ay nagkaroon ng unqualified, unmodified opinion. Wala pong nakitang problema, depekto o kaya excesses or whatever sa submission natin ng mga accounting documents, sa mga badge, etc. sa paggastos ng COMELEC nangangahulugan, pinapatunayan po ng COA report na ito ay transparent and properly accountable. Dito po sa pangalawang taon, napanatili po namin yung unqualified opinion. Sabi nga natin, yan po yung papanindigan ng COMELEC hanggang sa matapos ang termino namin ni na Commissioner Maceda. Kinakailangan laging maayos, malinis ang libro ng COMELEC para lang po bawat 5 na ginagastos ng Commission properly reported, properly accounted. Ito po yung utang namin sa sambayanan. Yan naman po ay base sa pinapanindigan natin na prinsipyo ng transparency and Inyong napakinggan si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia.
Sa iba ho tayong mga balita mga kabomboy, kinatuwa ng Bureau of Immigration ang naging pasya ng Manila Regional Trial Court na ideklarang Chinese national itong si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go na ayon po sa ahensya lalo pang nagpapatibay sa kasong deportation laban sa kanya. Ayon kay outgoing Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, kinumpirma ng korte ang datos mula ho sa immigration records at ang fingerprint analysis ng National Bureau of Investigation na si Go ay isang Go Huaping, isang Chinese citizen na dumating sa Pilipinas noong 1999 gamit ang investor visa. Tagumpay ito niya para sa gobyerno kung saan ipinapakita nitong may banyagang nakapasok sa puwesto gamit ang pekeng pagkakakilanlan. Kinampihan ng korte ang co-warranto petition ng Office of the Solicitor General at idineklarang hindi kwalipikado itong si Go na tumakbo sa halalan dahil sa kakulangan ng patunay na siya ay Pilipino. Dagdag pa ng Bureau of Immigration, matagal na nilang sinimulan ang deportation process at ang hatol ng korte ay patunay na tama ang kanilang hakbang. Itong si Alice Go ay nakakulong ng halos 10 buwan kaugnay ng mga kasong human trafficking, money laundering at graft na may kaugnayan sa Munoy Scam Hub dyan sa bahagi ng Bamban, Tarlac. Sa kaugnay pa rin pong mga development, inaprubahan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ang 50 million pesos na pondo para sa Bureau of Immigration upang punduhan ang deportation nitong mga dayuhan na manggagawa mula sa illegal Philippine offshore gaming operators. Ang pundo mga kabomboy, bahagi po ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagbawal ang lahat ng mga Philippine offshore gaming operator operations sa ating bansa simula ho kalagitnaan ng 2024. Kasunod ng mga investigasyon ng Kongreso na nag-uugnay sa mga ito sa krimen tulad po ng mga scam, torture, human trafficking at posibleng pang-espya at mga pagpatay. Tinatayang nasa 20,000 mga worker ng Philippine offshore ang kailangang pauwiin. Ayon sa Philippine Amusement Gaming Corporation, nilagdaan noong Hunyo at 30 o kahapon itong Memorandum of Agreement para sa 15 million pesos na grant na ibibigay sa dalawang tranche o dalawang bahagi. Tig 25 million pesos na release sa unang tranche sa araw ng pirmahan. Sinabi naman ni Chairman Alejandro Tenco Jr. na gagamitin ang pondo para sa repatriation nitong mga illegal worker na nakakulong sa Bureau of Immigration Warden Facility dahil karamihan sa kanila ay walang kakayahan na bumili ng kanilang mga plane ticket. Sa iba pang mga balita na tinutukan ng ating news team, itong mga personalidad bukod sa celebrity na sangkot umano sa pagkawala ng mga sabongero, posibleng mas marami pa ayon yan sa Department of Justice. May mga balita dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na posibleng mas marami pang personalidad bukod sa isang celebrity ang sangkot umano sa pagkawala ng mga biktimang sabongero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maaaring may iba pang mga kilalang tao ang iniimbestigahan hinggil sa mga nawawalang sabongero. Ngunit tumanggi munang kumpirmahin ng naturang kalihim kung mayroong katotohanan na kasama sa kasabuat ng mastermind ang isang kilalang babaeng artista. Anay, hindi muna siya magbibigay ng komento at kumpirmasyon hinggil rito sapagkat kailangan pang maberipika ang impormasyon. Kaya't kanya munang sinabi na mayroon at mas marami pang ibang mga individual ang kasama o posibleng sangkot din sa kaso ng pagkawala ng mga sabongero. I cannot comment on that yet kasi we have to validate a lot of data. More than that, marami pa. There are others. There are others. Dahil rito ay kanya namang ipinagmalaki ng maraming development na umano sa kanilang isinasagawang pag-iimbestiga lalo na sa mga impormasyong patuloy na sinusuri at pinag-aaralan kung saan hiling niya ang mas mahabang pasensya at ilan pang mga karagdagang panahon upang matukoy ang katotohanan hinggil sa kaso. Marami ng development. Kaya nga we never give up. We never give up on these cases. Kaya lang we're patient. We just have to be patient. It's a process, di ba? Kaugnay pa rito ay kanya namang kinumpirma na ang kagawaran ay sumulat na sa gobyerno ng Japan upang humingi ng tulong. Nais kasing matukoy ng Department of Justice ang katotohanan sa mga isinuwalat ng testigong kinilala bilang si alias Totoy. Maalala na kanyang ibinunyag na matapos mapatay ay inilibing umano ang mga nawawalang sabongero sa bahagi ng Taal Lake. Kaya't gayon na lamang ang pagtitiyak ni Justice Secretary Remulla sa pakikipag-ugnayan ng kagawaran sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Department of Environment and Natural Resources. Ngunit nang matanong naman ang kalihim kung kailan ang target date nila na maisakatuparan nito, bigo niyang sabihin ang tiyak na petsa ng pagsisimula. As soon as possible.
alam mo naman DOJ, the deadline is always yesterday. There's never a timeline that's enough for anybody. Laging kulang ang oras. Diba? The deadline is always yesterday. Hindi, sumulat pa lang kami. We just wrote. Wala pang... tutulong ng ROV. But I think we'll be able to get equipment from the Bureau of Mines sa Geosciences. Dito sa DNR. May sarili tayo. Pero we still need mapping facilities. Kailangan mapapa natin. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin nare-resolba o natutukoy kung nasaan na nga ba ang mga nawawalang sabongero. Ang tangi palang tiyak ay ang inihayag ng Department of Justice na kanilang gagawin na lahat upang tuluyang makamit ang hustisya. Mula dito sa Department of Justice, ako si Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Kaugnay pa rin po ng balitang nawawalang sabongero mga kabombo, ang Internal Affairs Service ng Philippine National Police hinihintay pa rin na tuhong kopya ho ng affidavit itong si alias Totoy para matukoy ang iba pang mga pulis na sinasabing sangkot din dun ho sa pagkawala ng 34 na sabongero. May mga development din dyan si Bombo Bea Peniza. Patuloy na hinihintay ng Internal Affairs Service ang mismong kopya ng affidavit of complaint ng isa sa mga lumutang na akusadong si alias Totoy para sa pag-usad ng kaso ng 34 na nawawalang mga sabongero. Sa isang pulong balitaan sa Campo Crame, ayon kay Internal Affairs Service Inspector General Atty. Brigido Dulay, bagamat makakausad ang mga ikinakasang investigasyon ng kanilang tanggapan at ng iba pang kaugnay na ahensya hinggil sa kaso ay hindi magagarantiya na mayroong magiging sustansya sa takbo ng investigasyon. Paliwanag ni Dulay, ibig sabihin lamang nito ay hindi mapupunto at maituturo agad ang mga nararapat na ebidensya kung kulang ang mga sumusuportang pahayag para makuha ang mga ito. Ito ngayon na nakikitang hadlang sa kaso ng mga sabongero dahil sa mga kulang na ebidensyang susuporta sa pagdukoy na iba pang sangkot sa kaso. Hindi, nakakausap pero walang sustansya. Sabihin, paano mo bibigay yung talagang ebidensya kung wala ka naman mga piraso, mga pieces of the puzzle itama. So yun naman ang naging hadlang doon sa issue ng business ng Lero sa pagkakas na kulang talaga ng mga cooperative agencies. Samantala, nauna naman na dito matatandaan na noong taong 2021 hanggang 2023, 7 pulis ang naibulgar na sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Kaya naman ang mga bagong pahayag ni alias Totoy ay importanteng maisumite na dahil paliwanag ni Dulay maaaring hindi lang ang naunang 7 na-dismiss sa serbisyo ang kailangan pang imbestigahan. Ito yung nabulgar kasi ito sa mga. Base sa ebidensya, sige lang. No? Kaya in fairness naman, yung bagong kalaysay nito si alias Totoy, importante sa amin. Sapagkat mukhang hindi lang ito at maaaring may dagdag pa ng mga pinasabing miyembro ng na kailangan din namin. Pero sa ngayon ay ito ay hintay pa namin. Siyempre ito ay manggagaling din sa Department of Justice at kami naman ay sumusunod sa NAPOLCO. At kung anong galaw ng NAPOLCO, kami na din si PNP will take the license of NAPOLCO at how to forward this. Sa ngayon ay naghihintay pa rin ang Internal Affairs Service mga magiging salaysay ng akusado at tiniyak na patuloy rin silang susunod sa kung ano ang magiging hakbang ng National Police Commission sa kanilang ikinakasang investigasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bubukas naman ng 20th Congress ay muling isusulong ni 4-piece Party List Representative J.C. Abalos ang ilang panukalang batas na layong palakasin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Una na anya rito ang pag-adjust sa halaga ng cash grants para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries. Anya, 2019 pa ang huling review sa 4-piece program at ang kasalukuyang halaga ay na nitong tulong ay hindi na sapat sa kasalukuyang presyo ng bilihin at serbisyo. Ipinapanukala rin niya
na ang pagkakaroon ng budget floor para yan sa pondo ng 4-piece program upang maiwasang matapyasan pa ito muli at maapektuhan ang tulong para sa mga benepisyaryo. Mayroon din anya siyang resolusyon para humingi ng update ukol sa community-based monitoring system na siyang batayan sa pagpapaabot ng social services. Bukod sa mga nabanggit, inihain muli ni Abalos ang panukala na gawing regular holiday ang araw ng halalan na sa kasalukuyan ay idineklara lamang na special non-working holiday. Ito ay para mabigyang pagkakataon ng mga empleyado na makauwi sa kanilang mga probinsya para makaboto. Gayon din ang Absolute Divorce Bill. Pahayag ni 4-piece Party List Representative JC Abalos. Narito pakinggan natin. Hindi po pareho ang halaga ng ang presyo ng ating mga bilihin, kaya nararapat lamang na baguhin po natin yung amount ng cash grant. This was filed in the 19th Congress, and of course, we will be refiling that in the 20th. Another one, of course, is pagdating po sa budget ng 4-piece program. We noticed that in the past 2 years, nagkakaroon po tayo ng budget slash. So yung naging consequence po nito, nagkaka-budget deficit ang ating program, and ang nagsasuffer po ang mga beneficiary. Dahil na-delay ang kanilang pagtanggap ng cash grant, we will be proposing a budget floor sa appropriations clause ng 4-piece program. Inyong napakinggan si 4-piece Party List Representative JC Abalos. Sa iba pang mga development ngayong pong araw na ito, formal lang nanumpa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong kalihim na Department of Foreign Affairs si Secretary Maria Teresa Lazaro. Mismong si Pangulong Marcos ang nanguna sa oath-taking na ginanap kanina hong umaga doon sa may Palasyo Malacanang. Si Lazaro Magacabumbo ang pumalit po sa pwesto ni dating Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Ginawaran din si Lazaro ng Order of Sikatuna itong si Pangulong Marcos dahil sa kanyang katangi-tanging dedikasyon sa serbisyo publiko sa loob ng 4 na dekadang exemplary leadership, particular na sa bilateral at multilateral diplomacy. Particular na magsilbi siya na ambassador sa France at Switzerland at maging ang kanyang iba't ibang assignment sa Europa, Amerika at sa Asia-Pacific region. Kinilala ang naging ambag nitong si Secretary Lazaro sa interes ng Pilipinas critical foreign policy issues, kabilang dito ang maritime security, regional peace and stability, at ang tinatawag na multilateral cooperation. Samantala, pinabulaan na naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang lumalabas na impormasyong malapit nang mag-rupture o bumigay ang Manila Trench. Bagaman aminado ang ahensya na maaring magkaroon ng mapanganib at mapanirang pagyanig sa naturang trench, wala umanong katotohanan ang inilalabas sa ilang social media site na magkakaroon ng rupture sa lalong madaling panahon na maaring magdulot ng mega thrust earthquake. Unang inilabas ng isang social media site sa Estados Unidos ang ilang impormasyon ukol sa umano'y pagpapakita ng Manila Trench ng ilang senyales na may kapabilidad na gumawa ng magnitude 8.9 hanggang 9.3 na lindol. Giit naman ni Bacolcol, maaaring makagawa ng magnitude 8.3 na lindol ang naturang trench at magdulot ng 3.5 meters o mas mataas pa na tsunami hanggang Manila Bay. Ngunit ngayon wala pa anyang senyales na nagpapakitang mangyayari ito sa lalong madaling panahon. Pinabulaanan din ni Bacolcol ang nilabas na ulat na maaring aabot ng mahigit magnitude 9 itong Manila Trench. Pagtitiyak naman ng PHIVOLCS official, regular ang ginagawa monitoring ng ahensya sa naturang lugar habang mayroon ding nagpapatuloy na pag-aaral na ginagawa ng ahensya sa pakikipagtulungan ng Office of Civil Defense at Japan International Cooperation Agency. Oras natin, meron na ho tayong 27 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa bahagi po ng Commission on Elections, ang naturang komisyon, itong Buluan at Dato din Sonsuat, inirekomendahong tanggalin sa Commission on Elections Control. Habang ang COMELEC naman, tuloy pa rin ang pagkahanda para ho sa 2025 barangay at sangguniang kabataan elections kahit wala pa rin po yung batas doon ho sa panukalang ikansela ho muna ito pansamantala. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na posibleng tanggalin muna pansamantala sa ilalim ng COMELEC control ang lugar ng Buluan, Maguindanao del Sur at Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte.
Ayon kay Garcia, ang mga lugar na natukoy ay kanila na lamang oobserbahan pagpasok ng election period para sa Bangsamoro Parliamentary Elections na magsisimula sa Agosto 14 hanggang Oktubre 28 ng kasalukuyang taon. Matatandaan na isinailalim ang Buluan, Maguindanao del Sur at Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte noong nagdaang 2025 midterm elections dahil sa serye ng karahasan na may kaugnayan sa halalan na ang ilan ay humantong pa sa kamatayan. Kaugnay pa nito, ibinahagi rin ni Garcia na nakatanggap sila ng mensahe mula sa Bangsamoro na posibleng mapasa ang batas para sa reallocation ng 7 seats sa Hulyo 15. Inamin nila na kung ito ay kanilang susundin ay magkukulang na sila sa panahon. Pagtitiyak ni Garcia na lahat ng kanilang ginagawa ay pinapaalam din nila sa mga namamahala sa BARM. Sinabi ng ating sa usapan namin ng Commissioner in Charge para sa Bangsamoro Parliamentary Election na i-recommenda niya si Commissioner Amy Ferrolino na wag na munang ilagay at this point pag na ilagay ang Dato din Sinsuat at Buluan sa COMELEC control. We will just observe na lang pagpasok mismo ng election period. Ako din po ay sinulatan, kanina lang natanggap ko ng mismong komite ng Bangsamoro na sinasabi nila yung update sa kanilang pagdinig patungkol sa 7 seats ng Bangsamoro na dati ay sulu. Yung nakalagay nila, kung di ako nagkakamali, ang timetable nila baka maipasa ng July 15 yung mismong panukalang batas. Pero aaminin po namin, at ito po hindi pressure sa Bangsamoro, with all due respect. Medyo talaga pong kapos po kami sa panahon kung paghahabulin po namin yung July 15 na iyon. Samantala sa iba pang balita, inihayag din ni Garcia na patuloy pa rin ang kanilang paghahanda para sa 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Anya, inatasan niya ang Project Management Office na ituloy lang ang kanilang ginagawa at mga procurements dahil crucial ang halalan na ito. Ang anumang desisyon na kanilang matatanggap ay susundin nila pero sa ngayon, prioridad nila na makapaghanda pa rin upang hindi kulangin sa oras. Wala pa pong batas sa kasalukuyan, wala pa rin pong indikasyon na maipopromulgate yung batas. Muling pinag-utos ni reiterate sa aming Project Management Office na ituloy ang lahat ng ginagawa, ituloy ang lahat ng procurement kasi nga napakahirap magsigurado ngayong panahong ito, ganong ilang buwan na lang ay eleksyon na dapat ng Barangay and SK. Mula sa COMELEC Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Bago ho tayo dumako sa ating balita sa ibayong dagat, mga kabombo, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa ilalim ho ng kanyang administrasyon, kanyang sisiguraduhin ang kanyang buong suporta, lalo na sa pagbili nitong mga makabagong kagamitan at sapat na skills training para ho sa mga sundalo ng Air Force. Binigyang pugay ni Pangulong Marcos ang hukbong panghimpapawid sa hindi ho natitinag na debosyon sa pagprotekta sa ating kalangitan at maging sa pagtulong sa ating mga kababayan sa panahon ng kalamidad. Mensahe ng Pangulong Marcos sa Philippine Air Force na pagpatuloy ang kanilang mandato at ang kanilang misyon at tiyaking mapanatiling credible ang ating aerospace. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalaga ang role ng Philippine Air Force lalo na sa territorial defense kaya nararapat lamang nabigyan ng kaukulang kagamitan ng hukbo. Naniniwala kasi ang Pangulo na kapag mayroong sapat na kagamitan at kaalaman ng mga sundalo, lalo itong gaganahan sa pagtatrabaho. Pinasisiguro din ng Pangulo ng Pilipinas sa hukbo na lahat ng air assets ay maprotektahan at nakapwesto sa mga strategic location dito sa Pilipinas. This was earned through discipline, determination, and unshakable devotion to protecting the people and to protecting the state. It meant taking off to the skies when the weather was inclement, bringing supplies to typhoon-ravaged areas when help was needed, providing support to troops on the ground when morale was at its lowest. It meant showing up with consistency, competency, and integrity. The hard work continues, even when nobody is looking. As threats evolve and disasters strike, the Air Force delivers, adapts, and does its job and performs its mission. Focus PAF at 78 demands us all to continue fulfilling this mandate with clarity of purpose and conviction. It is a reminder to stay committed to our mission, one that is strengthened with enhanced capabilities and endurance.
Bagay po yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa ika-78 anibersaryo ng Philippine Air Force ngayong araw dyan sa may Villamor Air Base. Sa mga balita naman sa ating ibayong dagat, bibisita si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa White House sitong Hulyo 7 para sa pulong kay United States President Donald Trump kasabay na tumitinding pressure para yan sa tigil putukan sa Gaza. Ayon sa White House, matagal nang nais ng dalawang lider ang pulong na layong palakasin itong ugnayan at itulak ang kapayapaan. Una nang sinabi ni Trump na umaasa siyang magkakaroon ng ceasefire sa susunod na linggo. Ito ang ikatlong pagbisita ni Netanyahu kay Trump ngayong taon at bago ito, idarating muna si Israeli Minister Ron Dermer para yan sa mga paghahanda. Habang nagpupursige naman ang United States para sa truce, tuloy pa rin ang opensiba ng Israel kung saan 51 katao ang nasawi nitong Lunes sa Gaza ayon yan sa lokal na otoridad. Nagbabala rin si United States President Trump na posibleng isuspende ang tulong militar ng Estados Unidos kung hindi aatras ang mga kaso laban kay Israeli Prime Minister Netanyahu. Ang giyera ay nagsimula sa pag-atake ng Hamas noong Oktubre 7 taong 2023 na sinundan ng opensiba ng Israel na ikinasawi naman ng mahigit 56,000 katao sa Gaza. Sa iba pang balita, kinumpirma naman ng International Criminal Court na kanilang na-detect at matagumpay na nakontrol itong isang sophisticated and targeted cyber attack noong nakaraang linggo, ang pangalawa sa mga ganitong insidente sa mga nakaraang taon. Sinabi ng International Court na agad nilang natukoy, nakumpirma at naresolba ang insidente sa pamamagitan yan ng Internal Alert at Response System ng hukuman. Isinasagawa na ang masusing pagsusuri sa posibleng epekto nito sa buong hukuman at may mga hakbang na ring ipinatutupad upang mabawasan ang anumang negatibong resulta. Bagaman hindi pa ibinubunyag itong buong detalye ng pag-atake, tiniyak naman ng hukuman ang kanilang pagiging bukas sa pagbibigay impormasyon sa publiko at sa mga state parties. Muling nanawagan ng International Criminal Court ng patuloy na suporta mula sa pandaigdigang komunidad upang mapanatili ang kanilang kakayahang ipatupad ang mandato para yan sa hustisya at pananagutan, isang responsibilidad na ibinabahagi ng lahat ng state parties. Binigyan diin ng insidente ang lumalalang panganib ng cyber attacks laban sa mga international institution, lalo na yaong may sensitibong kasong legal at mataas na antas ng seguridad. Patuloy namang iniimbestigahan ng International Court ang lawak na nasabing pag-atake at kung may data ba o operasyon na naaapektuhan. Meron na lamang ko tayong 24 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa ibang mga updates, nanindigan ng Employers Confederation of the Philippines na sapat na ang karagdagang 50 pesos na wage order para sa mga manggagawa sa National Capital Region. Kahapon, inununsyo po ng Department of Labor and Employment na inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region itong 50 pesos na dagdag pasahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Bagaman may mga pumuna rito at iginiit na hindi sapat dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, iginiit ng grupo na isang malaking hakbang na ito para sa ilang mga employers sa Metro Manila. Marami sa kanila anya ay kinailangang mahigpit o maghigpit na ng kanilang sinturon para lamang makatugon sa naturang wage order. Sa kabila nito, buong suporta pa rin anya ang naturang grupo sa bagong wage order dahil ito ay resulta ng multi-sector consultation sa pangunguna ng National Capital Region Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Samantala, ginit naman nitong si President Sergio Ortiz Luis Jr., siya pong nagsisilbing presidente ng grupo, na ang bagong wage hike ay sapat na upang tumigil ang Kongreso sa pagsusulong nitong umano'y hindi makatwiran na wage increase. Nagagawaan niya ng mga wage board na bumuo ng akmang wage adjustment dahil ito ang kanilang tungkulin. Nanindigan si Ortiz Luis Jr. na hindi na kailangan ng legislation para sa wage adjustment dahil epektibuan niya ang mga wage board sa bawat rehiyon sa buong Pilipinas. Sa kaugnay pang balita, mga Kabombot Star Nation, nanindigan ang National Wages and Productivity Commission na dumaan sa maraming mga pag-aaral ang dialogo na 50 pesos wage increase na inaprubahan para sa mga manggagawa sa National Capital Region. Ito ay sa kabila ng pagpuna ng marami kasama na ang ilang mga mababatas na hindi sapat ang dagdag sahod na 50 peso. Ayon kay Executive Director Maria Criselda C., ang pangunahing naging basihan ng National Capital Region Regional Board ay ang mga nakuha nilang salik sa mga serye ng konsultasyon bago inaprubahan itong wage order. Kabilang dito ang may 22 na consultation na isinagawa kasama ang mga magagawa sa Metro Manila at yung 28 consultation kasama ang mga grupo ng mga employers sa Capital Region. Nagkaroon din ng public hearing noong Hunyo 17 upang alamin
alamin ang karagdagang hinaing ng iba't ibang sektor. Maliban sa mga konsultasyon, ibinatay din ang desisyon sa kasalukuyang paggalaw ng presyo sa mga merkado, takbo ng gross domestic product sa bansa at ang paggalaw ng inflation sa mga nakalipas na buwan. Dito ay pinagsama-samaan niya ang lahat ng mga nakuhang inputs hanggang sa makabuo ng isang desisyon ang wage board. Lahat niya ng concern o alalahanin ng bawat sektor isinaalang-alang bago inaprobahan itong 50 pesos. Paliwanag ni Director C, ito na ang pinakamataas na wage hike na inaprobahan ng board mula noong nabuo itong noong 1989. Kasunod ng 50 pesos wage hike, magiging 695 pesos na ang arawang sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region na nasa non-agriculture sector, habang 658 naman ang sa sektor ng pagsasaka. Sa ibang mga updates, may inilatag na direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong talaga na Commissioner ng Bureau of Customs. Ito ay protektahan ng itong border ng bansa at tiyakin ng transparency at epektibong pangungulekta ng kita ho ng gobyerno. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong pinuno ng Bureau of Customs itong si Commissioner Ariel Nepomuceno na nanumpa sa kanyang tungkulin nitong araw ng Lunes o kahapon. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang papel na ginagampanan ng Customs para makapag-generate o makalikom ng kita ang gobyerno at maprotektahan ng pambansa ang pambansang seguridad at patuloy na maisulong ang matatag na ekonomiya ng Pilipinas. Itinatag ang Customs para ho sa pangungulekta ng mga bayarin at buwis. Kritikal na tanggapan na rin niya ito na nakatutok sa paglaban sa iligal na kalakalan, pagsusulong ng lehitimong komersyo at pagpapaigting pa ng tinatawag na border control. Samantala, isinusulong ni re-elected Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez na ma-exempt ang overseas Filipino workers sa pagbabayad ng premium contribution sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa pagbubukas nitong 20th Congress, kanyang inihain ang House Bill No. 2 na aamyenda sa Republic Act 11223 o Universal Healthcare Act. Ayon kay Romualdez, nararapat na palakasin ang healthcare system ng bansa upang mapabilis at mapabuti ang paghahanda sa public health emergency. Kapag naging ganap na batas, ang gobyerno na ang magbabayad ng kalahati ng premium ng overseas Filipino workers, habang ang natitirang kalahati naman isasagutin niya ng mga employer. May probisyon din sa panukala na babawasan ang kontribusyon at ipagbabawal na ang alinmang transfer o paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Ang hindi naman magagalaw na bahagi ng premium subsidies para sa indirect contributors ay eksklusibong ilalaan para sa pagtataas ng mga benepisyo o pagpapababa sa premium subsidies. Meron na lamang tayong 19 na minuto bago sumapit ang launa ng hapon. Update na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa bahagi po ng Camarines Sur, mga kabombo. May mga serye po ng mga pagbaha. Dulot po nitong mga malawakang pagulan na naranasan po dyan. Patuloy pong binabantayan ng mga otoridad. May update po dyan ang Bombo Radio Naga. Patuloy na nakamonitor ang lokal na pamahalaan ng Iriga sa lagay ng panahon na matapos ang naitalangang pagbaha dahil na rin nasa pagbuhos ng malakas na ulan. Maalala, unang naitala ang pag-apaw ng tubig sa bahagi ng Iriga City na umabot pa sa Baywang. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Attorney Maharlika Ramon Aferina, City Administrator ng Iriga City, sinabi nito na patuloy ang isinasagawang assessment ng kanilang hanay sa mga binahang lugar upang malaman ang naging epekto nito. Binubuksan nila ang mga manhole at nagsasagawa ng inventory ng mga drainage system, maging ang mga kanal na ginawa na hindi naman sa lokal na pamahalaan ng Iriga. Dagdag pa ng opisyal, mabilis naman na humupa ang baha at sa ngayon, possible na mga binahang area ngunit nakabantay pa rin ang kanilang opisina lalo pat nakakaranas pa rin ng panakanakang pagbuhos ng ulan sa lugar. Samantala, maliban sa lungsod ng Iriga, nalubog din sa tubig baha ang ilang lugar sa lalawigan ng Camarines Sur at lungsod ng Naga matapos ang ilang oras lamang na malakas sa pag-ulan. Kasama sa mga nalubog sa baha ang nasa 19 na classroom sa Julian B. Meleton Elementary School at sa iba pang barangay sa lungsod ng Naga at lalawigan ng Camarines Sur. Kaugnay nito, pinapayuhan naman ang lahat ng mga residentes, lalo na ang mga nasa mababang lugar, na maging alerto at sumunod sa abiso ng mga otoridad. Sa ngayon, nakakaranas pa rin ng pag-uulan sa lalawigan ng Camarines Sur at Naga City, kung kaya patuloy na pinapag-ingat ang lahat. Bigay ng instruction sa engineering office, sa CDR, para i-assess yung cause ng flooding. And mayroon ng mga initial assessment, binubuksan yung mga manhole. Kasi ang instruction ni Mayor mag-inventory ng lahat ng drainage system, kung gano'ng kalawak, gano'ng kalalim, saka
volume ng mga debris sa loob. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Legi Bara nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. This is Bombo Radio Philippines, number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Dako pa tayo sa iba pang mga provincial reports. Si Budget Secretary Pangandaman na nagsisilbi rin bilang chairperson ng Philippine-Open Government Partnership, hindi mo ka mga newly elected leaders na maghatid ng sustainable solution para sa mga suliraning panlipunan. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Hinimok ng chairperson ng Philippines Open Government Partnership ang mga bagong halal na lider sa mga lokal na pamahalaan na maging inklusibo, itaguyod ang open government at maghatid ng mga sustainableng solusyon sa iba't ibang suliraning panlipunan. Bahagi ito ng mensahe ni Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman kasabay ng kanyang pangangasiwa sa panunumpa ng mga mataas na opisyal sa lalawigan ng Iloilo. Ayon kay Pangandaman, nararapat na palakasin ng mga lokal na opisyal ang boses ng mga kababaihan, kabataan, magsasaka, mangingisda at katutubo, hindi lamang bilang tumatanggap ng serbisyo, kundi bilang katuwang sa paglikha ng kaunlaran. Ipinahayag din niya na dapat ituring ang open governance bilang isang pinagsasaluhang layunin at pamantayan kung paano dapat magtrabaho ang mga lokal na pamahalaan. Ang tinutukoy ni Pangandaman na Open Government Partnership ay naitatag noong 2011 at layuning isulong ang transparency at accountability, bigyang kapangyarihan ng mamamayan, labanan ang korupsyon at gamitin ang makabagong teknolohiya upang palakasin ang pamahalaan sa mga bansang kasapi. Ang Pilipinas ay isa sa 8 founding members ng Open Government Partnership kasama ang Brazil, Indonesia, Mexico, Norway, South Africa, United Kingdom at United States. I urge you to lead with open hearts and open ears. Listen deeply and serve inclusively. Bilang mga leader, ilapit natin ang sarili natin sa ating mga kababayan. True leadership isn't measured by how loud our voice carry, but by how carefully we listen to the quiet needs of the poor, the weary, and the unheard. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Sa bahagi naman ng Central Visayas, itong hinihinalang drug laboratory na diskubre sa Cebu City. Isang chemical engineer, arestado. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Sinalakay ng mga otoridad ang isang hinihinalang laboratorio ng iligal na droga sa isang apartment complex sa Barangay Zapatera, Cebu City, Lunes ng hapon, Hunyo 30, 2025. Ang operasyon ay pinangunahan ng Police Regional Office sa 7 na katuwang ang Cebu City Police Office at Filipino Drug Enforcement Agency Conpedia 7 matapos lumabas sa kanilang investigasyon ang impormasyon na tungkol sa umano'y ginagawang produksyon ng shabu at party drugs sa naturang lugar. Sa panayam kay Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang Regional Director ng PRO 7, na isinilbi ang search warrant na inilabas ng korte matapos ang 5 buwang surveillance sa suspect. Arestado naman ang isang lalaki na kinilalang isang chemical engineer na umano'y responsable sa paggawa ng mga illegal na droga, gaya na lamang ng shabu at ecstasy. Ayon kay Maranan, ang nasabing suspect ay sinasabing nagsusupply ng droga sa Western at Central Visayas, pati na rin sa Zamboanga Region. Inamin umano ng suspect sa mga otoridad na siya mismo ang naghahalo ng mga kimikal batay sa order ng kanyang mga kliyente. Nakumpiska mula sa kanyang inuupahang unit ang mga sangkap at kagamitan para sa paggawa ng droga kabilang ang mga party drugs at ibang uri ng baril. Ayon sa mga otoridad, itinago ang laboratorio sa isang kitchen type na pasilidad upang hindi mapansin ng mga residente. Sa panayam naman ng Bombo Radio Cebu sa caretaker ng apartment, sinabi nito na wala siyang alam sa illegal na operasyon. Inilarawan niya ang suspect bilang tahimik at palaging casual ang kilos, kaya't hindi ito agad pinagdudahan.
patuloy ang mas malalim na investigasyon upang matukoy ang lawak ng operasyon na nasabing drug lab at kung sino pa ang mga posibleng kasabwat ng suspect. Pusigin ang ating mga operatiba, ating mga police at siyempre katuwang natin dyan yung ating mga PIDEA counterpart and we were able to package it into a co-plan. Ito na yung combination ng almost 4 months na trabaho. Sinasabi natin. Alam mo naman sa sindikato, walang imposible. Talagang hahanap sila at hahanap na isang lugar kung saan magagawa nila yung kanilang nefarious activity. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, ang kinatawan ng 5th District ng Negros Occidental, balak na magsagawa ng privilege speech patungkol sa sitwasyon nitong mga evacuees ng Bulkan Canlaon. Yan po sa pagbubukas ng sesyon ng Kamara. May update dyan ang Bombo Radio Bacolod. Balak ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo na magsagawa ng privilege speech sa pagbubukas ng session sa Kamara patungkol sa sitwasyon ng mga Canlaon evacuees sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental. Ito ay matapos ng biglang pag-alis ng 33 na pamilya o 80 individual mula sa covered court ng La Castellana National High School na nagsisilbing evacuation site. Ang mga ito ay umuwi sa kanilang mga tahanan sa loob ng 6-kilometer extended danger zone ng Bulkan Canlaon nang walang pahintulot mula sa local government unit. Dahil ng mga evacuees na sila ay pinapabayaan na lamang at tumutulo sa tuwing uulan ng kanilang mga tent. Ito ay pinabulaan na naman ng La Castellana Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa paninindigan na sinisikap ng municipal government na mabigyan ng makakain ng mga evacuees habang waterproof naman ang kanilang tent. Matatandaan na hanggang sa ngayon ay hindi pa din pinahihintulutan ang pagtira sa loob ng 6-kilometer extended danger zone dahil nananatiling nasa alert level 3 ang status ng bulkan. Ayon kay Yulo, physically tired, mentally disturbed, psychologically distressed at sexually deprived na ang mga evacuees dahil sa halos 6 na buwang pananatili sa evacuation centers. Ngunit sa kabila nito, wala pang nailatag na malinaw na plano ng mga opisyal sa kahihinatnan ng mga evacuees sa mga susunod na buwan o taon. Naniniwala ang kongresista na hindi titira ang mga evacuees sa tent city, lalo na at sila ay mapapalayo sa kanilang mga hanap buhay. Paninindigan nito na dapat ay makapaglabas na ng malinaw na plano ng Office of the Civil Defense para sa mga internally displaced persons dahil kung wala pa din, siya ay mapipilitang magsagawa ng privilege speech upang maiparating na sa mga kasama nito sa House of Representatives ang sitwasyon. They've been there for the last 6 months. No, they are physically tired, mentally disturbed, psychologically distressed, and sexually deprived. Yet there is no clear plan on what's going to happen in the next 3 months, the next 6 months, or the next year. So assuming that the crisis will be for the next how many years? Yeah. Are we going to say that they will abandon their livelihood? Oh, we should be quite clear on what we want or what is our plan. Mula rito sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang General Alliance of Workers Associations na nawagan ng 50 pesos na emergency relief allowance para sa mga manggagawa sa Western Visayas. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ang General Alliance of Workers Associations ng 50 pesos na emergency relief allowance kada araw para sa mga manggagawa sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Winnie Sancho, ang Secretary General ng General Alliance of Workers Associations, sinabi nitong kailangan ng pagtaas ng minimum na sahod ng mga manggagawa dahil sa kabiguan ng Kongreso na aprobahan ang 200 pesos na itinakdang pagtaas ng sahod. Dahil sa hindi inaasahang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, sinabi niyang tumaas din ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin, produkto at serbisyo. Binanggit ni Sancho na ang Department of Labor and Employment at ang National Wages and Productivity Commission ay nagtutulungan upang tugunan ang mga isyu sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Sinabi niya na ang Regional Wage Board sa Western Visayas ay dapat magmungkahi ng agarang hakbang upang matulungan ang mga manggagawa na makatawid sa hirap.
dulot ng mataas na halaga ng pamumuhay na sanhi ng mga hindi pangkaraniwang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Sancho, ang mga pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at mga pangunahing bilihin ay bumubuo ng isang supervening condition na magbibigay katwiran sa paglabas ng isang wage order kahit walang petisyon mula sa mga manggagawa o sa loob ng 1-year ban period. Binanggit ni Sancho na ang minimum na sahod sa Western Visayas ay mula 450 pesos hanggang 500 pesos kada araw. Hanggang Oktubre noong nakarang taon, mayroong mahigit 193,000 na mga manggagawa sa Western Visayas na direktang makikinabang mula sa pagtaas ng sahod o emergency relief allowance at mahigit 300,000 na mga manggagawa na kumikita ng higit sa minimum na sahod na hindi direktang maapektuhan ng ayuda na ito. Sinabi ni Sancho na ang halaga na ibibigay kung ito man ay pagtaas ng sahod o emergency relief allowance ay hindi dapat bababa sa 50 pesos kada araw na magsisilbing agarang tulong pang-ekonomiya. Dagdag pa niya, mahalaga na maibigay ang pagtaas na 50 pesos sa lalong madaling panahon bilang pagpapakita ng malasakit at pagkilala sa mga manggagawa bilang isang pangunahin na pwersang panlipunan at pang-ekonomiya na ang pagsisikap ang nagpapalago sa yaman ng bansa at nagpapausad sa industriya. Panahon ngayon kailangan, no? Kasi gipit na yung mga manggagawa eh. Yung hinihingi namin, what we are requesting is the restoration of the workers' purchasing power, which is 95 to 100 pesos per day, which I believe is reasonable, no? Considering the deterioration of the workers' purchasing power and that the real value of 1 peso in Region 6, according to Philippine Statistics Authority, is only 81 centavos. So the workers is losing. Ang nawawala sa mga manggagawa, almost 100 sa isang araw. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang mga internally displaced individuals na may special needs sa Isla ng Negros pinatira muna at pinagamit sa kanilang mga silid-aralan sa kabila po ng pagsisimulan na ng pasukan. May exclusive report naman po dyan ng Star FM Cebu. Patuloy pa rin nananatili at pinagamit sa mga internally displaced persons o IDPs na may special needs ang ilang mga silid-aralan sa Isla ng Negros. Ito ay sa kabila ng pagbubukas na ng pasukan noong Hunyo 16 kung saan una na rin ginamit itong pansamantalang tirahan na mga evacuees na inilikas dulot na aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Office of Civil Defense Negros Island Region Director Donato Salmano III, ibininyag dito na may mga IDPs pa rin nananatili sa mga silid-aralan na pinahihintulutan naman umano ng Department of Education. Anya may mga ibinigay umanong konsiderasyon kabilang ang mga may special needs, mga matatanda na at mga may kapansanan. Sinabi pa ni Salmano na sa Canlaon City, mayroong 2 classrooms sa isang paaralan ang ginamit para sa mga ito, habang sa La Castellana ay may isang gusali na may 12 classrooms. Kaugnay nito, natutugunan naman umano ng kagawaran sa pamamagitan ng pagkakaroon ng temporary learning stations para sa mga bata para makapagpatuloy pa rin ang mga ito sa kanilang pag-aaral. Paglilinaw pa nito na hindi naman ginamit ang mga naturang silid-aralan kaya pinayagan na gamitin ito ng mga IDPs. Nauna na rin kasing inilipat sa mga shelter tents sa mga evacuees para bigyang daan ang pagsisimula ng pasukan noong nakaraang buwan. Samantala, binanggit pa nito na dahil sa pagpapalabas ng mga IDPs sa classrooms, sa kanyang huling bilang ay nasa 245 na ang bumalik sa kanilang tahanan, ngunit ang mga ito pa umano ay nasa labas naman ng 6-kilometer extended danger zone, habang karamihan ay naiwan sa mga evacuation center na tinatayang nasa 1,800 na pamilya. Sa kasalukuyan, nananatili naman sa Alert Level 3 ang status ng Bulkang Kanlaon. Dahil ang klase ay nag-vacate po tayo ng mga classrooms na kung saan diyan po sila karamihan na tumira bago mag-start ang klase nung June 16. May mga natira pang IDP sa mga classrooms dahil pinayagan naman po sila ng DepEd. Yan po isang consideration na binigay ng DepEd sa atin. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy
Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybay ng ating mga provincial station. Halimbawa dyan sa bahagi po ng Visayas area, sa tagarian po sa may probinsya po ng Iloilo at karatig na probinsya, nariyan pang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Diyan sa Negros area, nariyan pong Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya po ng Cebu at karating na probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para po sa mga Akyano, nariyan din po ang Bombo Radio Kalibot. Para po sa mga kapatid po natin mga Waray, ang Bombo Radio Tacloban. Tayo magtapos na itong ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kalutpunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo na isuod sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Madamo karon sang nagdayaw sa Ilong District Representative Julian Jamjam Baronda pangod sa manasig sining paghatag sa nagakaigo ng tulupangod sa sining mga seafarers nga na-stranded diri sa may Lubok Port. Matapos nga nakalabot sa talatapan sang kongresista, nagpangita gilayon sang pamaagi agod nga makontak ang mga nagkalain-lain sining mga concerned agencies or government agencies para nga matagan sang nagakigo karon ing tulupangod kag mahatagan man sang win-win solution ang nasambitan sining problema. Kaupod ang Department of Migrant Workers, ang Overseas Workers Welfare Administration kag ang Philippine Coast Guard ginpadulungan ining nasambitan iya karon nga barko nga na stranded aga dito sa aton sining mga kabombo, nakapangita sa mga medyos posibles sa aton sining mga kauturan agud iyang mahatagan sang nagakigo man sining igtulupangod ang pila ka mga concern sining mga seafarers. Hindi lamang kay mga Pinoy or Ilonggo ining mga seafarers kundi lakip na sila diri pila pagid ka mga foreign national just like India national ang yara sa nasambitan sining barko.
Ti diri man kag natagan sa nagakigo sining solusyon. But why dira nagatakop mga biyan ang nasambitan sining paghatag man sa nagakigo sining tulupangod kay sabahin karon iya sang city government at imayara man sila sang gin-provide sining assistance. Amo ning isa sa mga makabig man naton karon iya banwa nga kayuhan nga ma-provide sa mga opisyales sa syudad sa Iloilo sa mga tawo nga nagakinahanglan sa bulig kag kung matagan man lang sa nagakigo sini iya nga mga medyos posibles ti mas labing maayo kag ginapasalamatan gid sa aton sini iya nga mga kauturan hilabi pa sa mga himata sining mga nagkala stranded. Istorya naton dugang inadriman sa aton sining pagpangalagad sa bumbuanay sa udto gin panginwala man diri karon sa Philippine Coast Guard nga mayara sa mga ginapayag sini smuggled rice nga karga ining barko. Di ambal sa Philippine Coast Guard ay waisang kabaturan ina kagalunsay lang ina nga mga hearsay kag huring-huring. Anyway, istorya naton dugang ina karon driban sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto sa pagtutok man sini naton mga biyan nga ti nagapakita gilamang nga kon mayara sa mga nagakaigo sini nga mga medyos sa posibles kag galihok agud nga masulbar ang pila ka mga problema mas labing maayo kun sa mga tinaga pa sang kilala ko mas labing maayo kun ginapulihan sang aton sini nga mga opisyales. Amo na balang all hands on deck sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti standby kay nagapakigangot kita diri karon sa linya ni Long District Congresswoman Jam Baronda. Isa man sa mga makabig naton iya banwang labing importante karon nga concern kag issue sa bahin sa syudad sa Iloilo amo ang masaming pagdanaw-danaw sa tion sa pagtupa sa mamunog sining ulan. Talupang doon man ang ginhimo sining lihok ni Mayor Inday Raisa Treñas Chu kung sa diin sa iya sining executive order nga nauna sining ginpirmahan sa iya sining pagpungko bilang alkalde sa syudad sa Iloilo ining task force drainage. Hindi man lipod sa ibalo sa aton sining mga kabumbong mayara gid man sang problema sa aton sini nga drainage system diri sa syudad sa Iloilo. Hindi lang kay lahog-lahog ang problema kunti makabig na naton ini sa karon nga dako na iya nga problema. Granting iti ang syudad sa Iloilo sandig man sa mga pagtuon is below sea level. So, gina-expectar ang porsyon sa mga kabaranggayan sa palibot sang syudad, hilabi pa sa mga lapit sa baybay, nga tagsaga ni iya ka mag high tide, ma-experiensyahan ang pagbaha-baha sa aton sining mga kasibanwa. Isa pa gid sa mga concern nga nakita diri karon sa aton sining mga kabombo, sa mga projects. Akong sa diin, wala nag-alangot ang aton siniiya nga mga drainage. So kung wala nag-alangot, paano na naton iya mapakadto ang tubig sa ginatawag siniiyang outfall? Kag mapagwa ang tubig sa aton sini nga mga mayor nga dalanon. Sa aton sini nga mga kabumbo, anyway, istoryahan tanan karon naon tanan si Bumbuhana guro kuno ay pa si Kong Jam. May kang tanan man sa sining paghatag sa nagakigo sining tulupangod. Kag isa pa istoryahan taman karon kay si Mayor Inday Raisa Treñas nagpadulong man dito sa talatapan sa Philippine Coast Guard agud nga personal nga i-check ining mga
na-stranded naton nga mga kasimanwa. Anom sila diri sa ila mga Ilonggo, Ilonggo seafarers. Check tabla si Bombo Hana Andasa sa iya sini follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Natigayo na nga papanaog kag mahatag man sa ahensya sa Department of Migrant Workers kag OWA man ang ining anom ka mga Filipino seafarer nga na stranded ra sa may Iloilo Guimaras Strait, Bombocham sa sulod sang 3 ka bulan matapos nga nagpahayag na wala ini sila na sweldohan kag unseaworthy na ang ining cargo ship nga ilang nasakyan amo ining MV Herman Star adra sa may bahin sa Iloilo Guimaras Strait. So diri sa pagpakipag-angot naton una kay Ensign Marvin Hintola, ang Chief of Staff ag spokesperson sa Coast Guard Station Iloilo. Iya diri na pahayag nga una nag-adangop sa ila sa bulig ang ining tag-iya mismo sa MV Herman Star nga kon sa diin man nga nagpahayag nga ang mga Filipinos kuno nga iya nga crew ang wala nag-maintain sang ining barko kag wala sila nagalakat until now for 3 months na. So bali ang timeline sang ila dili nga pag-abot Momocham nagsugod pa sang August 2024 nag-abot ang ilang barko dira sa may Iloilo Guimaras Strait kag sang November 12 una dira kay ang mga crew padri mga Indian national pa. So sang November 12, 2024 nakita man sang kapitan sang sining barko nga may mga deficiency na ako may mga guba ng ining barko kag na-reach out kid nila mismo sa ining tag-iya nga Indian national man pero wala gid niya ini ginasapap o kun wala man ginahatagan sang solusyon ang ining problema sang iya nga barko nga kung sa diin originally ang ining cargo ship ang nagakarga sang bugas iya Bombocham. So sa tion sang Abril sang sining tuig 2025 may crew change na tabo and ang ining Filipinos including diri ang 6 ka Filipino kag 7 ka mga bag-oman nga Indian national ang na-include sa ining crew change na tabo sang Abril. So diri ang ining mga Filipinos kag kapitan mismo nga nagpahayag na wala ini sila masweldohan sang April, May and June. But kagina sa pag-angot man natin sa iban man nga crew sang April may hatag man sa ila but partial only nga sweldo. So diri gin mathag man mismo sa ining tag-iya sang cargo ship nga ang ining mga crew niya wala niya ginasweldohan kag wala ginahatagan sang mga maintenance kag iwan pa nga supplies bangod mga wala man nila mismo abi na maintain ako dira ubrang ilang trabaho sa sulod sang inang cargo ship. So almost 3 months ang ilang pagtinerdira sa may Iloilo Guimaras Strait and masubok man sa ilang bahin Bombocham kay ang ila diri nga mga pagkaon limited ang ilang mga tubig limitado man because of pag-stranded kag pagtinerdira sa may Iloilo Guimaras Strait mismo lang kay hindi man ini sila kahalindira kinakulbaan man sila bangod man nga guba-guba na o kun damo gid sang deficiency ang ining barko. So nakitaan man nga guba na ang gyro compass nga kung sa diin ini gid ginakabig nga importante sa isa ka barko man Bombocham. So ini na gin palabot na sa Philippine Coast Guard kag ang ining Philippine Coast Guard nag-facilitate man mismo nga malabot ang Department of Migrant Workers and OWA nga mabuligan ang ining mga Filipino seafarer nga stranded dira sa Iloilo Guimaras Strait. So ini man may 13 diri sa anom nila, 4 diri ang ginakabig nga Ilonggos, ang isa from Bacolod City, isa Estancia, isa ka San Joaquin, kag isa man kataga Tigbawan. And ang duha nga ini nga Filipino, ang isa ka taga Cebu, and isa man ka taga Batangas. So kagina nakita man naton ini sila personally dira sa my office sang sa may Iloilo City Hall Bombocham kag nakita nga ti daw nagdiriwang gid man ang iban diri sa ila bangod man nga madugay nga wala sila nakakaon. So husto kag panawag gid lamang ko na sila sa mga mangingisda nga nagaagi dira nga area agud magpabakal abis ang ila tubig kag magpabakal man sa iban nga mga kinahanglanon pa nila. But sa pahayag sang isa kanina balaan man sang ining pamilya nila sa malayo
nga kung anong nagkatabo dira sa ila. That's why man nga ang nagasalig sila sa Department of Migrant Workers kag OWA nga mabuligan ini sila. So kagab-igid lamang Lunes sang gabi may emergency meeting na nga ginpatigayon ang ining si Iloilo City Lone District Representative Pong Jamjam Baronda with other government agencies, with the MW, OWA, and Bureau of Immigration and Bureau of Customs and Philippine Coast Guard and the Marina itself. Champ, agad man natin papanaog na ang ining mga seafarers. So ini man, almost 5 hours ng negotiation, kag napasugdan sa nga kapitan nga pasudlon, kag sa kaagni sila sa ilang vessel, agad matanaw man ang ila dito nga sitwasyon. So subong ang Philippine Coast Guard nagahulat sang ining sang heads up sa BMW and OWA kung magapatigayon na balas ng inspeksyon ang mismo nga cargo ship. Ipabati natin una ang pahayag naman ni Ensign Marvin Ginsola. Unseaworthiness, ma'am, is gin-claim na siyang unseaworthy sang kapitan alongside with his crew on board nga unseaworthy na kuno ang barko. Kay tungod nga wala na siya na maintain properly kay wala man sila ginasuportahan sang tag-iya. But ang kung lantaw nato no, ang only marina can determine sang seaworthiness sang barko. Ang Coast Guard naman naton is we are only checking based sa mandated functions namon is ang safety sang barko. Now kung sa determination sang seaworthiness sang barko, after sang inspection, ang orderly inspection sang Port State Control sang Coast Guard District Western Visayas, dira makita kung sa recommendation sa Port State Control through Marina kung seaworthy ang barko. Sa time sir nga nagpadulong sa inyo personal abi ang tag-iya sining ship, ano sir sa pag-check ninyo dito gid mismo sa ining mga Filipino dira nga mga crew, kamusta ang ilang sitwasyon sir? Sang first nga nag-attempt kami ma'am nga magkadto sa ila in which ang kapitan nag-refuse nga makipagstorya sa personnel sa Coast Guard Station Iloilo kay ang ila gusto istoryahan is ang Department of Migrant Workers lang. Pero based on our assessment, nakita namon nga niwang sila and then depleting ang ila resources based sa ila report, and then we offered nga man nga maghatag sila sa resources but still they refused kay gahambal sila nga may ara pa man sila on board. So for 3 months sir nga without the support of the owner itself, paano sila nag-survive sa ining mga binulan? Ini ma'am nga statement based sa reports nila, no, based sa ginhambal sa mga crew members on board, may ara sila ginakontak nga makapabakal sila, but then hindi sufficient ang ilang resources kag they don't know if for how long makasustain sila sa amo sina. Sige, sir, we would like to ask this question if how true sir ang mga reports nga ang ining mga supposedly ginakarga o kung ginakarga gid nila is smuggled? Ang MV Herman Star ma'am is a cargo vessel, no, in which particularly bugas ang iyang ginakarga. So wala sang concrete nga evidence nga gapatunay nga smuggled siya. During the meetings wala man sang nahatag nga discussions nga smuggled ang iyang ginakarga. So as of now, based sa mga statements nga na, we consider all of those claims nga hearsay, and since wala man sang previous reports nga involved sa smuggling si MV Herman Star. So subong sir, ano na ang pwede ano na ang mga steps and action mismo sa Philippine Coast Guard Iloilo kay tidirigid siya ang ining ship, ano na may mga inspections kita planned for this ship? Yes ma'am, no. As an update kagapon, si Congresswoman Jam Baronda with DMW, OWA, Bureau of Customs, Immigration, and all other agencies, ginsuportahan sang Philippine Coast Guard pamaagi sa amon nga mga barko, which is the BRP Kalangaman and our DF347 nga magkadto dito sa position sa location sang Herman Star
And as an update, nag-disembark na sila kay na nagkaroon na sila sa pag-insindihanay sa ilang i-claim. And then nangin successful ang crew change. May bago na tusubong nga crew, puro Indian nationals, 12 as reported. And then after sinasang successful nga crew change, hopefully makakandak na si Port State Control sa Coast Guard sang orderly inspection. Then the rest will follow, ma'am. So if ever, sir, nga mapamatudaan gid man nga gina-claim sa ining mga Filipino seafarer dira will held liable gid sa tag-iya mismo? Kung may mapatunayan, ma'am, no, nga sa mga claims kag sa mga statements kagina, so yun pwede naton nga i-charge na against sa owner. And as of now, ma'am, sa determination naman sang seaworthiness ng barko, Marina and Port State Control will have their inspection. So Nabatian na rin mo ang bahiman sang pahayag sa nga spokesperson sa Coast Guard Station Iloilo, kaangot man sa ila diri nangin solusyon and sa facilitate man sa marespondihan kag kuha ang ining mga na-stranded nga mga Filipinos crew dira sa isang. All right. Kag dugang man diri mo ang sa bahin man mismo sang mga Filipino crew kay isa dira ang taga Bacolod mismo nga boat captain sang ining cargo vessel ang na-interview naton kag iya man diri ginasaysay kung ano gid exactly natabo during that time kay nagpahayag ang Philippine Coast Guard nga wala nagpasugot ang ining mga crew o kung wala sila naghatag ng statement kag ano pa man yung mga tinaga sa Philippine Coast Guard kag hulat gid lamang ang DMW and ang OWA nga magresponde sa ila. Ipabati naton ang kabaynman sang pahayag sa boat captain sang MV Herman Star. Nagsampa kami, nag-join kami sa Lubok, naka-anchor na siya sa April 3, 2025. Pero ina nga barko halina sa kuno sa Vietnam. August 24 na siya nag-abot sa Iloilo. May karga siya ng mga rice, loaded siya sa mga rice in bags. Tapos diri siya nag-discharge sa Lubok, sa Iloilo port. Tapos pag discharge niya, nagsaka ang mga Port State Control ng Philippine Coast Guard na sila na discover yung mga nag-expired na ba ng mga trading certificate nila. Na-detain na sila nung September pa. September 12 siguro to 2024. So tapos sa simula pagka-detain hindi na nagbiyahe ang barko. Yan nagstay na sa anchorage sa Lubok hasta sa April na hasta Subong. Hasta nga bali magwa 1 year na siya sa sa August 2025. So muna ang istorya niya. So nag-arise ng problem, sir, sang time nga nagpalabot man sang reklamo mismo ang tag-iya sang ship ninyo nga wala kuno ninyo gana-maintain ang barko, that's why nga wala man kuno kahatag sang sweldo sa inyo. How true is this, sir? Hindi na siya matuod. Kaya ang matuod na gina-maintain naman ng barko. Kaso ang tag-iya wala man sila padala sa mga required na request namon nga mga spare. Di paano naman ma-maintain? Tapos ang sweldo pa delay. Tapos pero tanan nga kinanglano namon nire-report namin sa ila. Amo na kami mga pangatlo na kami na batch na nag change crew dira. Pangatlo na kami nga nagreklamo. Ang una na dira nga mga crew, full crew Indian. Tapos napuli man sila. Kaya tinakita nila ang barko siguro nga may mga problema, unseaworthy bala. Nag-request sila dayon. Mga officers sila. Kung nabili ang mga ratings ng mga Indian crew. Sunod naman, mga officers ng nagbulos, Indonesian crew. Tapos sa Indonesia, na-discover naman nila nga unseaworthy gyapon Hindi sila yung mag-upod sa biyahe, liwat na magbiyahe. Di karon nagpuli na naman sila. Pero nag-report na sila. Kami naman ang nagbula sila sa April 3.
Napuli sila guro March, ang Indonesian, mga March 28. Di pagbulos namon, ti amo gyapon. Guba mo gyapon na maintain, pero na maintain namin napaanda naman ng mga generator dira. Gani kati hindi sila nag-provide sang amon nga required nga mga spare. Hindi ma-maintain. Hindi subong naguba naman liwat. So as a captain, sir, ang pagsampa nimo dito mismo sa cargo ship, ano ang na-assess nimo? Ano gid ang mga mayor nga guba abi? Ang damo gid ang deficiency niya ara sa machinery niya, kag sa babaw sa mga bridge equipment, sa mga structures ng mga halya magabok na, may buslot na-discover namon pagbalas namon may buslot ang iyang bulbos bow. Di na yan, seaworthy na yung magbiyahe, hindi na pwede. Dapat nga rectified mo na. Amo na, tapos ang barko, listing sa nagatagilid sa starboard side ba? Sa tuo. Yun, naman, upright, hindi naman ma-upright. Kaya daw sa Spitzo kami, basi may buslot na sa tunga. Kaya tinagasaylo ang tubig mo. Maski pag upright mo na nag-gasaylo gyapon di sa starboard side, tagilid gyapon. Hasta subong, mga 4 degrees ang niya Hindi unseaworthy talaga. So paano nyo, sir, ginpalabot nyo sa tag-iya dayon? O tige, nag-report man kami sa mga balaan man na nila. Balaan na nila. Galing kang gusto lang gina nila mabiyahe gid na yang pahalinon gid sa Pilipinas. Ay gusto nila mag na sila, mag-business na Amo lang nang sa ila wala sila katanaw sang safety sang sa navigation balaw. Amo nang ila gusto lang may biyahe lang kay dugay na di siya mo nagstay. Di wala sila kita. Kaya mo na gusto nila biyahe. Oo, nagguba kanina yung gyro compass, hindi ko magsugot Ginpilit kami nga pa gamito ng magnetic compass. Hindi ko gyapon. Kaya Bumbuhan. Bombocham na batian diri ang boat captain sa MV Herman Star sa iya man diri nga nangin experience siya mismo sa ining pag-stranded nila for almost 3 months man Bombocham. All right, sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. This time, ara na sa aton sining away pa. Standby no sa aton sining mga kabombo. Amo ni gali ka problematic sang MV Herman Star nga kung sa diin ti sandig sa ila sining iyang kapitan hindi nagidya no sa aton sining mga kabombo nagakangay nga maglayag pa bangod sa poor maintenance kag ti wayman kuno gani iya hatag sa nagakigo sini iyang maintenance abi no in terms of financial para iyang mapakayo ining MV Herman Star. That is why karon nga mga 3 months sila nga na-stranded dito sa may Iloilo Strait sa aton sini mga kabumbo no kagapon sining adlaw nag-umpisa ang unang adlaw sa last term ni Congresswoman Baronda, pero hambal niya gani niya sa iya sining social media account diri first day high. Kay ang kongresista makita nyo man sa mga video clips halin sa isa kasakayan nagtaklas nagkabit-kabit o sa dumay improvise nga hagdanan sa barko para nga makasulod ginto sa may MV Herman Star kag may istorya to ang mga tao nga ara sa sulod no? Anyway, para nga maghatag pagin sa aton sa dugang may impormasyon sa linya naton live via Viber si Lone District Representative Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Congresswoman Baronda, ma'am, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Aray Sudto. Good afternoon, Bombo Cham. Kagamuman sa palangga natin ng Pangulo sa syudad sa Iloilo.
Alright, medyo daring ang ginhimo mo to nga paghalin sa isa ka barko kung nagsaylo ka to sa piyak para nga saka or maka-board sa MV Herman Star. Masimatagan mo kami sa duga nga mga information kung paano mo nabaton ining concern kag ano mga ginhimo mo gilayon matapos nga nakalabot sa imo sining talatapan ining concern sa mga seafarers sa MV Herman Star, Congresswoman Baronda. Well, actually gindangop ina sa aton nga biyan. Then ginpamangkot naton sila sa ila issues. Balko just write a letter so that I will know. Then kabalo ko kung ano nga ihensa sa gobyerno nga aton pagatawgon. Sang June 28 na bato naton ang letter. June 28 man, nagsulat kita sa DMW, sa OWA, sa OWA, and of course sa PCG. Timing man nga Lunes nga adlaw, siling ko nga may ara kami 42nd founding anniversary celebration with PCG. So, sa aga, naglupad na swift action gid sa OWA, ipadala ni Secretary Kakdak si PY kaunan. Then, nag-meeting kita sa opisina alas 9, diretso ako alas 10 sa PCG, tapos ang event, balik na kami dapat sa office, kaso lang, ato nagapanyaga si DMW, kag si OWA. Nag-apas kita dito, then we called on other agencies that we need. Nitawagan ko nag-upod na si PCG sa akon, nitawagan ko si Customs, nitawagan si Immigration, hasta nitawagan ang Manning, kag ang Tagiya. And we even sought the help of CD, PNP, para at least ready lang kung kinanglanon. Nag-SWAT. Kaya una, they are worried ang BMW. Kaya nga, kinanglan namon niya, proof of life. Yes. Kinaaway kami na istorya. So actually, amo ng concern. So kung kinanglan proof of life, kintawagan ko si CD, kintawagan si SWAT, para ara ng kinanglanon. So at the end, na insindihan daton, nga nadulaan gali isang pagsalig ang aton seafarers kung sino ang mag-negotiate sa ila. Okay, there were negotiations na kunas been made pero nag-fail. So amo to nga ako mismo personally pagpatawag naton kaupod kay PY, admin PY, ginpamangkot ang sitwasyon kag ginpamangkot kung ano ginang problema. Dito na tukiban na gusto na yasang seafarers manaog because unang reason nila seaworthiness ng barko. Second, ihatag sa ilang nga salaries. Kung hindi, sa manaog kung hindi mahatag salaries nila. So may mga gamay nga problema along with the manning agency. That's why ginasikaso. Sang dito na, gin-compute na namon dito kung ano ang pwede na i-offer naton sa mga seafarers. So pag-offer, ginpadala na kon sa kay captain, mayo lang, naway siya nagsabat. So lihambal ko sila, captain, may I ask for your Facebook page? This is my Facebook page. Please add me so that you will know. Para balaan niya nga legit. Nga ako gidman si Congresswoman Jam, kaya sulat sila sa akon, kaya pirman man nila nga anong. Nga kinanlan nila bulig na akon. So, amo to natabo, sa gin-compute sang director sang DMW, gin-present namon sa iya. Tapos naman niya kong Jam, may mga gamay nga revisions, hindi namon mangamon nga isa ka sweldo, muduwa ko ng sweldo dapat But, tungod na dala naman sa istorya, ang tag-iya sang barko, kag ang manning, so ginatagid sila ang ilang salary plus na ngayo kita sang daw simple lang guro daw gratis lang siguro na pila sila kaadlaw nag utang-utang sa barko, kagin grant man. Plus nagatag man si OWA 50,000, ginayo pag si DMW, nagatag mas na 50,000. So, gindala to natin sa negotiation, plus ang ilang hotel accommodation, plus ang ticket na ginpangayo nila, plus refunds ang food nila. So, daw masulhay man ang negotiation. Kaya hapos lang manistoryawan si Kap. Alright. Kung damo nga pamangkot, kay sino idea itong masaka kagin sa MV Herman Star? Hindi abi, mapadala ka lang representative mo itong mag-istorya sa ila? Actually, kung sa negotiation, when the people are already in distress, they are asking for someone than whom they trust. Sila gani ko no sa barko, sa gagabi, igin papanyapunan ko sila tapos
Kung dyan wala kami gapati nga masaka ka mo, tuway kami gapati nga masolbar din ang problema. Kaya nadulaan na kami paglaong kag pagsalig. Kasi sometimes ang leader nila nga nakilala, sometimes nakugid na nga bagay kung ginasaligan ka. So may man guro balain kung nagsaka sa barko, kaya ako gusto ko nga ako mismo personal magpalabot sa akon gin Viber na mga amounts kung ano ginistoryahon to make sure nga mapasalig lang gid sila nga ay bala mo hindi man mo dala kwarta dito. Yes. Di karon late naman ma-withdraw ang pilyas ng barko. Ang OWA, why man cash dito. So ang barko, we need to make sure nga after diri may baton sila, kag i-assure naton sila kay ako gid mismo nagpirma kag nag-witness sang ilang compromise agreement bilang bayran sang agency sang Manning. So duha kami mismo ni RD James Mendiola ang nag-witness dito mismo sa barko. Then dito ko man ginhangyo si kapitan para nga ma-disembark naman ang mga Indian National, kinahanglan niya ma-request sa immigration. So dito man siya nag-request kagabi ng letter address sa immigration na subong adlaw nga tiwaan naman to nga magpanaog ang mga Indian Nationals. So amo malang na ang request ni Captain. Alright, kung damo nagapamangkot ti mga Ilonggos tuod pero may taga Bacolod, taga Estancia, San Joaquin kag Tigbawan ti why bother abing buligan mo gito kay Lone District or sa Iloilo City Lone District representative ka man niya tapos may mga Indian National pa to ti why bother nga magbulig si Kong Jam? Una, Indian National nalarma ang OWA. Kaya may sulat na ang imbahadas ng Indian nga mapuli India nga mapapuli o ng ilang na crew kay kuno starving na niwang na wala nang kuno may ginakaon. So amo ning importante. Ikaduha, si Kong Jabjang wala man niya gapili sa pagpanahon sa pandemic bago pa lang po sa akon nga pagpungko tanan nga kinahanglan buligan kung may ara ka pa lang means. Hindi man limited ang aton pagbulig. In this way, at ma-widen pagid ang horizon naton kung ano pagid ang maayong legislation to protect our seafarers. Kaya lin sa una, akon man advokasya to protect the welfare of our seafarers. So, wala may ginapili ang pagserbisyo ang inyong congresswoman. Ang importante makabulig. Kag may Alright. Sige, Kong, thank you so much for your time. Nga gin-share man diri sa Bombo Radio mga information. Saluat mayong hapon gin sa imo, Congresswoman Jam. Damo salamat gid Bombo Cham. God bless Iloilo. Panay ng gugma. There you have it, si Lone District Representative Julian Jam Baronda. Ang punto lang sinadira, wise ang may ginapili nga bululigan. Kag kung may dapat bululigan, mabuligid. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero amo kanining kanami kay pagtingwa ni Kong Jam nga masulbar ini sa aton sini nga mga kabumbo. No? Why man nagpaulihi kag offer man, nag-extend man sa iya sining helping hand si Iloilo City Mayor Inday Raisa Treñas Chu. Kay nagpadulong ang alkalde sa syudad sa talatapan sa Philippine Coast Guard kag ginpasiguro niya man nga nahatagan sa nagakaigo man sini nga bulig kag kung ano pang iban sining mga kinanglanon sining mga seafarer, no? Hilabi pa ining mga taga Iloilo, no? May taga Bacolod City, taga Estancia, taga San Joaquin kag taga Tigbawan. Sa aton sining mga kabumbo nagapakita lamang nga ang mga Ilonggo ay gidya nagapabaya. Tanan niya masarangan niya ibulig at ginabuligid sa aton sining mga kabumbo. Standby bala kay istoryahan na dugang sa aton man sini pa nga pagpangalagan diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. I-check naman ang linya karon ni Mrs. Joy Fandilaga Gursal, ni Ma'am Joy Fandilaga Gursal. Ini may kantanan man sa
pagpadulong ni Mayor Inday Raisa Treñas Show sa talatapan sa Philippine Coast Guard kag dalaya man to ang team sa City Health. Ngati pasiguraduhon man nga mahatagan sa kigoing tulupangod sa ikayong lawas kay tihamakon sini nimo ang iban sini nagdiliwang na tumo. No? Nagniliwang na bangod man sang gutom. Iti ginapabayaan sila gani sang tag-iya sang barko. Sang daw halos lang iway sa may nagasapak sa ilati. Good thing nga napalabot ang concern sa kay Kong Jam na hatagan sa nagakigo nga win-win solution. May mga ayuda nga ginahatag pag abot nila diri sa syudad sa Iloilo. Paluapon pagid ni Mayor Inday Raisa Treñas Show. Di wala ka nang hahanapin pa sa serbisyo sa mga Ilonggo, kumbaga, diri sa syudad sa Iloilo. I-check na bala ang dugang sinima impormasyon kaupod sa kay Ma'am Joy Fasinal or Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas Show. Ma'am Joy, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon man sa aton ng mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Nagpadulong gid si Mayor Inday Raisa kag I think do upod yang team sang City Health para nga check yaron man ang mga ikayong lawas ang mga Ilonggo seafarer nga na-stranded almost 3 months sa may Iloilo Strait, Ma'am Joy. Tama ikaw, Bombo Cham. Actually, kahapon, nag-courtesy call ang OWA administrator naton diri si Patricia Yvonne Kaunan kag isa sa mga nadiskusyonan ang sitwasyon sang mga Filipino seafarers kag mga Indian nationals nga sakay sa MV Fairman Star dira sa may Lobok sa Lapuz. And kita diri sa Iloilo City Government sakay Mayor Raisa Treñas, nagpasalig siya sa OWA nga magabulig para sa mga standard nga crew kung anong pwede nga mabulig sa syudad. And kagaina or kagina sa aga nag-coordinate man ang aton nga City Health Office sa taga Department of Migrant Workers, sa taga Port State Control, taga Bureau of Quarantine, kag sa taga OWA man. Pangayo sila sang bulig sa nga mapa-check ang ikayong lawas sa mga seafarers naton before sila nga magpauli sa ila sinitag sa mga lugar. Kay ang una, dili nga gindala subong before lunch, mga past 11 o'clock. Mga Pinoy, kag do may mga scheduled flight na sila subong nga mapuli sa ila. May mga taga Iloilo man. So gusto man naton nga before sila maglakat ma-secure nga okay ang ilang hintangan kagin panghatagan to sila sang libre nga mga bulong. And sa bunga hapon base ara naguro sila sa idalom kay may duga nga 7 ka mga Indian nationals ang nakapanaog man sa barko. Subong man nga hapon para ma-check man sila. Actually, ang istorya, gid sini, kay naga-coordinate ang aton, kita man naga-coordinate sa taga Bureau of Quarantine kag sa Port State Control. Ang kagapon to, may mga seafarers balak nga nag-alabot na mga Indian nationals nga mabulos shifting. So, since nga may other group naman or shifting nga nag-alabutan ang mga una na nga since April pa nagano na sila, kumbaga nag-swap na lang. Kay ang original gid ni ang based man sa information nga ginapalabot nato sa ato ang original gid ni nga agency nga nagauyag sa sining mga seafarers nini daging pabayan sila. Kay wala sila ginsweldohan. And then ang natabo ang owner gid sang barko nga
OCS or OSH do something na nga agency nga direkta gid bala iya gid sang barko o iya gisang company sang barko amo ni ang nagkadto diri sa ila nga ginegotiate sila kay ang ila nga ginademand to hindi sila magpanaog kung hindi sila pagbayaran sang una to nila nga manning agency so gipabayan na to sila ni mga contact ang ginimo ang ila gid ginpadalan diri sang tawo gid sang iya sang barko ang agency man nila nga nag-negotiate nga hatagan sila kumbaga may mga terms and conditions sila siguro posibleng inhatag. That's why nga na-convince sila nga makapanaog kay may mabulos nga mga internationals. Kalakip itong pito nga manog abot naman diri basig ara na gani guro sila sa idalom kay para ma-check up nila sila. So amo ni ang information man nga ginpalabot sa aton Bombo Jam. Kay mayo man kay atong kumusta, Ma'am Joy, ang mga seafarers, particularly ang mga Ilonggos, kaya I do believe, check in sila to sa mga taga City Health? Oo, mayo man, kay why man sila sang mga masakit mo siyam, no? Pero para ma-sure lang, may mga reseta nga ginhatag ang aton nga mga doktor, kag away na sila ginpabakal, kay ti may-ari, kita diri nga in-house Uzwag Pharmacy sa City Hall, libre, tiya nga ginhatag nga bulong sa ila. Sa mga Pinoy naton nga mga seafarers. Ang iban todo, I think 4 or 3 mga taga Iloilo sumapuli na to sila. And then ang iban todo may scheduled flight naman sila nga para makapauli naman sila sa ilang balay. Ara man ang OWA naga-assist no para nga ti mahatag man ang nagakadapat para sa ila. All right. On the other hand, Ma'am Joy, gindayaw ni Mayor Inday Raisa ang performance ng Iloilo City Police Office kung illegal drugs, ang pagpangdakop sa mga illegal drugs ang aton sining pag-istoryahan, Ma'am Joy? Yes. Kay every month, ang aton nga Iloilo City Police Office under sa kay Police Colonel Kim Ligada, nagapadala na sila sang report diri sa aton kag sang nagligad pa ni nga tuig under sa administration ni former Mayor Jerry Treñas, no, may ara kita sang mga best performing police station in terms of number of drug operations no nga ginconduct sa isa ka bulan. So subong nga bulan for the month of June ang may madamo nga drug operation amo ang Molo Police Station under kay Police Captain Ryan Kais Inot and sila ang best performing police station kag ipadayon ini sang present administration ang mga best practices nga mga initiatives no nga ginahimo sang previous administration no like ang paghatag naton ang commitment sang aton nga alkalde sa una paghatag sang lechon so i-continue ini naton kag ti hambagan ni Mayor Raisa nga ang aton nga administrasyon subong no under sa iyang leadership no parehas man sa administrasyon sa iya amay nga hindi yagid no pagitugot nga maglapta ang droga diri sa aton sa syudad sa Iloilo. So todo ang aton support no bugos ang aton nga suporta sa ICPO kag sa aton man sini nga kapulisan kag nagapalabot gi siya sang commendation man kag pag-congratulate no sa aton nga Iloilo City Police Office, not only sa Molo Police Station no nga best performing police station but sa tanan no nga miyembro sang Iloilo City Police Office nga naka-confiscate sila sang kapin 10 million worth of illegal drugs sa subong iya nga bulan. Kapila na mag-best performing station ang Mulo, Ma'am Joy? Ang nadumduman ko do last year kundi ko magsala do once or twice then this year sang Feb yata do sila and then subong nga bulan. Ti kada best performing may litson nga do kumbaga pa do padya abi halin sa city government ti basikon si Captain Ryan Kais Inot ni basikon high blood sa kay do halos kada bulan may litson na, Ma'am Joy? Hindi man kada bulan kahit last to nila February. Ti do ano man control lang
Ma'am Joy, hindi man kita makambal nga Captain Inot, hagan-hagan ka lang na ispan ako para nga hindi ka mo kakaon litson kiti ilaman ni na obligasyon. But gina-recognize, one way of recognizing sa effort man to combat illegal drug proliferation diri sa syudad sa Iloilo ginahimo karon sa city government. Thank you so much, Ma'am Joy. Good afternoon. Salamat man Bombo Sham, kag maayong hapon. There wavit si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal, spokesperson ni Mayor Inday Raisa. Sa lihok nga ginhatag karon sang duha ka mga opisyal. Sa aton sini nga mga kabumbo, maapresyar kag mahambal naton nga bugalon kita subong nga mga Ilonggo, nga mga taga syudad sang Iloilo. No? Kay may duha kita ka babakas nga mga opisyal diri sa syudad sang Iloilo. No? Ti kabalo naman kamo banwa iya nga basta gani ang babaye maghulag. There is something unique sa kung paano nila gina-plastar ang mga bagay-bagay to make sure nga may solusyon sa tagsa ka problema. Just like sang mga iloy sa puluyan, nga kung mayara sang problema nga ginapangatubang ang mga kabataan o ang pamilya, isa ang iloy sa nagapangita sang solusyon. Kag sa tagsa ka iloy, ila siniiyan nga nature abi sa aton sini nga mga kasimanwa is that nga hindi maguntat mientras tanto nga mapasiguro nga mayara sang solusyon kag well taken care of ang pangkabilugan siniiya. No? Nga mambal naton lakip na diri ang para sa ikayong lawas. For that matter, sa sining nasambitan karon nga nagkalastranded. No? Ako iya bilang taga-syudad sa Iloilo, bugalon ako iya subong nga may Congresswoman Jam Barunda ang syudad sa Iloilo, nga may Mayor Inday Raisa Treñascho ang syudad sa Iloilo. Ibantayan kay base kung siyempre ti matrabaho man ang Vice Mayor pagin sa syudad sa Iloilo nga babaye man, ti mas labing maayo sa aton sini mga kabumbo bangod nga ang tanan sini nga kayuhan maga-reflect man sa pangkabilugan sa syudad sa Iloilo kung paano magpamuno ang mga kababayenhan sa isa iya kapang gobyerno. Why taman sila nga gina-discount iya nga mas maayo mga babae magpamuno? Maayo man ang nangin sitwasyon, maayo man ang plastada kag panggobyerno sang syudad sa mga nagliligad sini iya nga mga administrasyon, just like abisa kay former Mayor Jerry Treñas. Sa mga nagliligad pagin sini nga Mayor, former Mayor Joe III Espinosa, former Mayor Jan Patrick Camabilo. Ugaling this time, siyempre, muna ganisa na siling na naton, bala, there is something unique iya sa mga babae, labi pa kung sila ang mag-aakto as leader. Sa katon sini nga gobyerno, may lain gid nga touch kumbaga, ang ila sini nga pagpanerbisyo. 51 minutos na nakalikad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sini mga balita kag impormasyon. Istoryanta ang 21 ka mga private higher education institution diri sa Western Visayas mapasaka sa nga ila sini nga tuition fee kag iban pa nga mga school fees for the academic year 2025-2026. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumor. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
I-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nga druga.
makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Bangod sa pagtaas kuno sang operational cost, no? Nga tugas ang inflation. Ang Commission on Higher Education ang nag-aprobar sang tuition kag mga school fees increase para ini sa 21 ka mga private higher education institution diri sa Western Visayas sa academic year 2025 to 2026. Sa aton sini nga mga kabumbo. Isa lang rin sa 22 ka mga aplikante ang gindinay sa ila siniyang tuition and other school fees hike sa aton sini karon niya mga kabumbo, no? Gindisapprove ang ila sini nga proposal kay naglapaw sila sa allowable rate, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ti ining institution ang iya sini nga next nga lihok kung gusto iya gid man iya nga makapasar, ang iya himuon is that nga ipasa kanyang request sa Commission on Higher Education Central Office para nga i-review sang commission na en bank sa aton sini nga mga kauturan. Ti diri karon kag isa na naman ini ka makabig naton another palasanon sang ordinaryo sining Juan de la Cruz nga may ginapay eskwela sa kolehiyo. Palasanon man ni sa mga ginikanan kag makabig nga palasanon man sa mga working students kay di malipod sa ibalo naton nga madamo sa mga kabombo naton nga naga eskwela sa kolehiyo, no? Kumbaga pa gina utay-utay ang mga units nga ginakuha bangod nga ti pagkatapos ang iya sini nga pag-eskwela kinahanglan niya gid nga magtrabaho, no? Madamo sa mga kabumbo naton ang ginatawag naton sini nga mga working students, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ginpasigurado diri sa Commission on Higher Education nga ining tuition adjustments ang nag-agi sa maid-id nga pag-scrutinize, lakip ng pag-validate sa mga stakeholders. May mga consultation nga ara man ang mga ginikanan, faculty, students, kag mga school personnel, no? So mamal naton nga ti kumbaga pa nagagi sa nagikigo sining proseso sa aton sining mga kabumbo, no?
tigin emphasize man diri sang Commission on Higher Education Regional 6 nga istrikto nila ginaobserbar kag ginapasiguro ang transparency kag compliance sa guidelines sa atong sining mga kabumbo. Di din mala makadto ang increase abisang tuition and other school fees. 70% diri sa salaries kag benefits sang teaching and non-teaching staff. 20% makadto sa pag-upgrade sang facilities kag subong man infrastructure, kag ang 10% ginatugyan sa discretion sa nasambitan sinikaron niya nga bulutuan or particular nga bulutuan. No? Ang 70% faculty allocation nagkadapat sini nga idetalye man with the certificate of intended compliance sa aton sini nga mga kabumbo. Di may mga nagakaigo man sini nga mga proper documentation nga ginapa sumiter, no? Lakip na diri ining ginatawag sini nga financial plan sang tagsa ka universidad, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Di suno sa CHED lagas lamang ini sila, no? Sa epekto man sang inflation, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Alang-alang naging mag-further discuss pa kita sini kay kulang naging kita sa tiyempo. Bantayan na lang sa iban sinimanusang public affairs program sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapol lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibombot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yung mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig.
Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo nang ini nga mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig lika plus wala de Iloilo. Billboard of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or The Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag
kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Yari na ang kahapon lamang program. Akong mainit kapag abi-abi sa inyo tanan on a brand new month. Today is Tuesday, July 1. Bago nga adlaw, bago nga bulan, third quarter of the year. Kita liwat ang mga updanay, kaupo diri ang mga istorya. May isa kita ka istorya ang wala natapos yesterday. Masubo nga istorya ang gin-share diri sa ato ni Mr. Survivor of Southern Iloilo about his friend nga si Toto. Very young to die, only 22 years old. Anyway, sa inyong mga istorya dira, kumusta ko man? I hope natapos yun na ina, natakop na ang envelope. Pues, paluparon na. Or i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info kung inyo nga computerize, kag may gadget, or may means para nga ma-email. Kung wala, pwede gihapon ang mga ginsulat ng mga istorya nga makasaysayan, pwede nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome na sa Tuesday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine and this one beautiful song from Charles Kevinton. 2. Good afternoon, this is KLP. Welcome. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the sun when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Come back and make me complete. There's no us minus you. So Tell me what's good and forever
is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life To Charles Kevin Tan. Good afternoon again. It's 2:21. Diretso kita sa sulat diri kasugpon sa sulat kahapon nga umpisahan nato ni Mr. Survivor of Southern Iloilo. So this is all about his friend nga sa social media nilang nakilala, ginpangalanan niya kay Toto. Friends sila for 5 years during pandemic pa nga nagsugod ang ilang friendship online pero wala gid din sila ya kaagi kita ay. Si Toto, miyembro ini sang LGBTQIA+ community according sa kay Mr. Survivor. Nangin close sila nga duha kag manong gani ang tawag sini sa iya. So pigado lang ang pangabuhi na day Toto kag sa tiya lang niya sila naga-estar. Pag-graduate ni Toto sa senior high, naghalina siya sa ila kag nangita obra sa syudad kag sa iban pang lugar. Kaya hindi naman to siya komportable, tapos according sa iya nga do ginasimo-simo siya sang iya nga tiyo binigay kun mahubog ini bangod sang iya nga gender identity. So nagstay ini sa mga kakilala niya, nag-obra sa lain-lain nga lugar, tub-tub nga nakasulod siya bilang isa ka call center agent. Apang isa lang kabulan ng obra sini kag nagmasakit siya, nagniwang, na hospitalized until nga napatay. Nakapanugid siya kay Mr. Survivor nga may nakarelasyon siya ang isa ka bisexual kag may natabo sila sexually nga amo ang ginkabangdan sang iya nga masakit, fistula, anal fistula. Pero ginapatihan nga siya napatay bangod sang HIV. Napatay lang siya nga wala gid sila makakita ay personally ni Mr. Survivor nga iya ginakabig nga close friends sa social media kag ginakabig niya man nga magulang. So padayon naton ang istorya diri sa aton ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo. Tita Regine, June 7, 2025, ginlubong si Toto. Bisan nga kalayo sang venue sang misa sang iya nga lubong, kag magasto sa pamasahe, pero nagtinguha gid ako nga maka-attend sa iya nga lubong. Ang kabilugan nga pamasahe, tita, more or less 500 pesos. Pero wala ako ato ginbale. Tungod, nga daw hindi gid ako abi mahimos kung hindi ako maka-attend sa iyang lubong, nga bisan sa katapusan na lang ation kung akon siya nga makita. Pwede man gani, nga lakton kag maglaktod kung halin diri sa amon, pero mga isa ka oras kag tunga kung lakton. Kag wala man ako abi sang upod, kay bisan may service pa ako nga motor, pero mabudlay man ang dalan kung maglaktod, kay tig-ululan pangadaan. Gani nga naglibot gid ako sa town proper sang amon nga Banwa. Lapo sa town proper sang Ilabanwa, kag nagsakay naman sa motor pakadto sa venue sang misa, kag ang pamasahe 150 pesos. 11:30 a.m. ang schedule sang misa sang Ialubong. Kagustuhan gid nga nakaabot ako sa simbahan mga 11:27 a.m. Pero pag abot ko dito, tunga-tunga na sang misa, kaya temprano pa nag-abot ang pari. For the first time and last time, nakita kag nakapapicture gid man ako sa iya, pero ara na siya sa sulod sang lungon. Sa akon bahin, tuman kasubo nga patyagon, kag panumdumon Tita Reg, nga sa sulod sa masobra 5 ka tuig namon nga pag-abyanay online, kagkadamos ang kahigayunan, nga kung tani nakakita ay man kami sa personal, kag nakabanding, apang wala gid na tigayon. Nakapamiyesta man gani ako sinisaila sang 2023, pero wala man siya abi nakapauli that time. Nakita ko man siya sa personal, pero isa na siya, kamayami nga bangkay. Sa pagkakita ko sa iya, ngayara sa sulod sang lungon, wala ko gid napunggan ang pagtulo na maliwat sang akon mga luha. Tungod sa sobra ko nga kaluoy sa iya. Nga ang tawo nga isa ko ka malapit nga abyan nga nagsaligid sa akon, kag ginkabig ko nga daw sa manghod.
wala na. Bisan nga wala na siya sang kabuhi, apang sa gihapon, makita ko sa iya dagway ang kasubo nga sa gihapon, do sa nasakitan siya, kaginabudlayan. Sang nagapagwa na kami sa simbahan, nasugilanon ko sa makadali ang ikaduhan niya nga utod nga lalaki. Nagpakilala ako sa iya, kag nagpasalamat pa siya sa akon. Nagkumpanyar man ako tita, upod man kami sang friend ko nga atong nagsugid bala sa akon, bahin sa sakit ni Toto. Mas nagdugang pagid ang kaluoy ko sa iya. Sa nakita ko, nga ginlubong siya, nga wala sang pansyon, kag wala man sang lapida. Bale, nga ginbuhuan lang ang duta, kag direkta nga ginlubong ang iya nga lungon, kag medyo manabaw paabi ang buho nila, kag wala paabi ginsementuhan. Pero wala ko ato nakita sang aktwal, kayong iban ko nga mga kaupdanan nga naulihi sa kumpanyar, wala na kami nagdulhog pa sa ubos, sa iya lulubngan. Bale, nga sa takas na lang nga bahin sang patio kami labot, kaya medyo masiok man abi ang palibot. Sa video ka friend ko na lang nakita kung paano nila ginlubong. Siguro tita, tungod kay pigado lang man ang iya pamilya, kay wala sang glaston, gani nga, amo na lang ato. At least, bisan paano, natagaan man siya sa iya pamilya sa disente nga lubong. Ang mga nag-attend sa lubong, may duwa ka jeep, kag isa ka bagon man sila nga salakyan. Pero wala na ako nagupod, nga magkadto pa sa ila balay sa ila sityo. Agod nga pagpanyaga, kay mabudlayan naman ako, nga magpangita sang ako niya masakyan, pabalik sa ila banwa. Ginpaangkas na lang ako sang akong amigo sa service niya nga motor, pabalik sa ila banwa. Gani, nga wala na ako nagpamasahe pa. Ining si Toto, Tita Reg, big fan gid ini siya sa mga beauty pageants. Nakaagi man gani ini siya nga nag-join sa male pageant sa ila eskwelahan sa senior high school kag sa isa ka youth organization sa ila nga banwa kung sa diin nag-place ini siya as first runner-up. Ang pila sa mga beauty queens nga ginaidolo kag ningin inspirasyon giniya sini amo ang reigning Miss Universe Philippines nga si Maria Atiza Manalo nga ginkoronahan bilang Miss Universe Philippines 2025 sang May 2. Subong man ang Ilongga Beauty Queen nga si Alexi May Brooks nga tumandok sang Banwa sang Leon nga ginkoronahan bilang Miss Eco International 2025 sining tinalekdan lang nga bulan sang Abril. Kag isa pagid sa mga ginaidolo kag nangin inspirasyon ni sini nga beauty queen amo si Christine Julian Opiaza nga nangin first runner-up sa Miss Grand International 2024. Pero sining damlag lang, nag-resign ang original winner nga si Rachel Gupta sang Pungsod, India sang May 28. Duha ka adlaw ang nagligad sang nagtaliwan si Toto. Gani nga ang tiglawasang Pilipinas nga iso si Opiaza nga first runner-up amo ang nag-assume sang titulo bilang labing una nga title holder sang Pungsod, Pilipinas sa nasambitan nga beauty contest. Nakahibalo ako nga kung buhi pa si Toto, kung tani, proud kag malipay gid siya para sa iya nga ginaidolo kag nangin inspirasyon nga beauty queen. Pero anho naton, tungod nga kadayaon gid abi sang kapalaran kag wala na niya ini naabutan. Ako, Tita Reg, fan man ako sa mga beauty pageants, pero mas avid fan ako sa patag sang sports, especially sa basketball, particularly sa NBA. In fact, kabisado ko pagani ang tanan nga naging title holders sa Miss Universe from 1952 kag subong man ang mga teams nga nagkampiyon sa NBA from 1947. Tuod. I-share ko lang ini Tita Reg nga every year antes magtakop ang tuig, usually mga last week of December, nag-release ako sa akon nga social media account sang akon list as top 10 favorite friends sa bilog nga tuig through a video nga ako man mismo ang nag-edit bilang tribute sa akon mga maayo nga mga abyan sa social media man o kon sa personal nga kabuhi. Kag ining si Toto, number 5 ini siya sa akon list sang 2024. Kag na-include man sa akon nga top 10 lists sang previous pagid nga mga tuig. Kabay nga ang istorya sa kabuhi sang akon abyan nga si Toto.
Makahatagid sang leksyon, magaserbe bilang giya kag warning o kon abiso sa aton nga mga tagpalamati. Ilabi na sa aton mga kauturan nga makatapo sang LGBTQIA+ community kag sa iban pa nga mga mahilig sa sexual nga aktibidad. Ang natabo sa iya, wala gid niya ato gingusto o kon ginpaabot. Maathag nga nangin biktima lamang siya sang sirkumstansya. Ginsidus, gingamit, ginhingalitan, kag ginhalitan sang isa ka tawo nga iya ginpatihan, kag ginsaligan nga indi pagani niya ini kilala gid sang lubos. What if atong tawo nga nag-infect sa iya damo pagid sang magamit kag mabiktima o kon mahalitan? Ako Tita Reg, personally, wala ko gina-generalize kag gina-discriminate ang aton mga kauturan nga mga katapos ang LGBTQIA+ community. Ang sa akon lang, amo ang ginatawag nga respeto sa kada isa. Tungod nga ang respeto, wala nagaumpisa sa iban nga tawo, kundi sa aton mismo kaugalingon. Tungod nga kung duyag mo nga respetuhon ka sang iban, umpisahan mo mismo sa imo kaugalingon. Respetuha ang imo kaugalingon, agud nga respetuhon ka man sang imo isig ka tawo. Sa karon, nagadugang naman ang kaso sang HIV, ilabi na diri sa aton syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balatian ginakabig nga very confidential tungod nga posible magaresulta ini sang stigma kag discrimination. Hindi ko na pag-eksplikar pa kung ano ini nga sahi isang balatian tungod halos tanan nga mga nakabati. Nakahangop na naman siguro sini. Suno man sa akong ipagsaysay, natuhoy sa kasaysayan sa isa ko kaabyan. Siguro nakahibalo naman ang kadaman nga tubtub sa karon, wala pa sa gihapon sang bulong nga nadiskubre nga totally makabulong sa nasambitan nga balatian. Gani dapat nga mangin mahinalungon gid kita, ilabi na pag-abot sa sexual nga aktibidad. Amligan gid naton ang aton kaugalingon, kag maamligan man naton ang ikaayong lawas sang aton isig ka tawo. Kung mahimo, hindi magpakighilawas sa kay bisan sino. Dapat nga sa imo lang gid nga partner. Maggamit sang proteksyon kung kinahanglanon agud nga malikawan ang impeksyon gikan sa sexual nga aktibidad. Kag kung doubtful ka sa imo kaugalingon, kag kung luyag mo nga ma-ensure kung ano ang status ang imo ikaayong lawas natuhoy sa sina nga bagay, hindi gid magkatahap nga magpa-lab test. Tungod nga libre man ini sa aton nga mga government hospital, kag mangin confidential man ang resulta sini, nga ikaw lang gid ang natungdan ang makahibalo. Ang HIV hindi ini death sentence, gani wala man naton ginapangayo. Nga in case nga kung mag-positive gid man ang isa ka tawo, dapat hindi gid siya magpangduha-duha nga magpatan-aw sa doktor agud nga maagapan ini sa gilayon. Samtang nga temprano pa, kag mahimo nga ma-prevent ang pagdala sini, kag ang pagtuhaw pagid sang iban nga mga sahi sang sakit, nga eventually, posible nga maga-progress sa AIDS o kon mangintunaan sang temprano nga kamatayon. Tandaan nga ang hingalit nga kalipay, umalagigid lamang. Pamansaron gid ang kaayuhan, kag protektahan ang aton tagsa ka mga kaugalingon. Amo lang ini ang akon nga mapanugyan kag mabilin sa aton nga matag palamati Tita Reg. Tubtub na lang diri ang akon pagsaysay natuloy sa kasaysayan sang akon abyan nga si Toto. Nakahibalo ako nga napahamtang na siya sa malinong kag nakapahuway na siya kag hindi na mag-antos pa sa ginasuprer niya nga balatian. Ginapangamuyo ko gid nga kuntani mapatawad siya sang aton mahal nga Ginoo sa kunanuman ang mga nihimo niya nga sala kag batunon sa iya ginharian. Kung makakita ay kita liwat Tita Reg, ipakita ko bala sa imo ang iya nga mga laragway. Madamo nga salamat sa imo nga pagbasa sa isa ko naman ka masyado kalawig nga sulat. Pasensya gid tita ha kung naayawan kay gid sang rewrite sang akong story kag kinapoy kay gid sa pagbasa tungod nga wala ko inigin by episode. We love you, Tita Reg, and more power to your program. Stay healthy. God bless kids sa imo. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo.
Well, before kita mag-proceed sa atong gamay nga matugda diri sa sulat ni Mr. Survivor, may note pa diri siya. Pasensya gitita. Kung masyado na naman kalawig gid sa akong sulat, palihog ikaw na lang bahala ang mag-adjust ta. I'm sorry gid sa akong sulat. Ginbay episode sa pagsulat tungod prefer ko gid abi nga dapat full story gid ang akon nga pagsaysay kay dapat nakadetalye gid ang tanan. Agud lubos gid nga maintindihan sa aton nga matag palamati. Pero pwede mo gid ina nga ibay episode o kun utdon sa pagbasa ta. Pareho man to bala sige obra mo sa sulat ni Aguila sa Sri Lanka para nga sa isa ka episode sa imong programa makabasa ka pa sa iban pa nga mga sulat sa imong mga letter senders. So ikaw na lang bahala ta. Ang importante nga matapos lang kabasa. By the way, sa June 26 ko ini kuntani ipabasa sa adlaw mismo sa akon kaadlawan. Kaso, basi kung hindi mo bala masapara ka rewrite ta, kay masyado gid nga daan kalawig. Gani ipa-schedule ko na lang sa June 30 mo na lang ini nga basahon. May another request pagid ako kuntani ta nga kun pwede, Be Yourself lang ang song nga imo i-play antes mo pagbabasahon ng akon nga sulat. So madamo gyud salamat sa imo sa paghangop, Mr. Survivor. Well, Mr. Survivor, first of all, belated happy birthday, June 26. And June 30, ang request mo nga basahon naton. We were able to do it. But na ubusan kita sang oras. So, by 2, no? 2 days ang aton nga pagbasa sang imong nga sulat until nga natapos naton ini. And yes, I also played your requested song yesterday. So, Be Yourself. Ang ato nga gameplay kahapon. And yes, everything that you said, matuod gid man, no? Kagsalamat sa imo nga mga ginbutang diri, mga reminders, mga warnings sa aton tanan-tanan. And siguro lang gid, no, it could have helped kung mas naging supportive pa gid ang family ni Toto. So, din naton makita kung ano ka-importante ang pagpalangka, paghangop, pagbaton, kag pagsuporta sang isa ka pamilya. But we hope nga sa siningan natabo again share mo diri sa aton sa kabuhi ni Toto. Madamo gid ang ma-inspire and at the same time madamo man, no, ang ma-warn especially sa mga members naton sa LGBTQIA+ community nga ang iban most probably basi, no, kung nagakalipat to protect themselves and at the same time take caution if ever nga nag-engage sa amo sini nga mga sexual activities. Please be reminded kag I hope, no, nga hindi lang nga sila nga maprotektahan ninyo ang inyong kaugalingon, but at the same time, no, nga ang tanan nga inyo nga himuon, ang tanan nga inyo nga ihambal, we hope, no, that it could glorify the Lord and you could take care of your life and of yourself because Jesus loves you very much. So hindi nyo gid na pagkalipatan. And sa imo, salamat for being a friend para sa kay Toto, Mr. Survivor. I know you're one of those persons nga nakahatagid sa dako nga pag-comfort kag pagsuporta sa iya even if nga wala ka mo nakakita ay nga duwa. So salamat gid for this story. 2:40 ang aton nga oras. Magapanumbalik ang kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagkatapos ng araw, said Linimer, ang pagod ay mapapawi, said Linimer. Ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, said Linimer. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Balik kita diri sa KLP, may short letter diri para sa aton si Iping sang Haniway. Although medyo nabudlayan kita no, sa pag-decipher, pag-intindi sa iyang agi, but we really tried nga maintindihan ini no kag ma-transcribe nato ng iyang nga story. Salamat gid Iping sang Haniway, yari ang iyang sulat. Nagasiling dear Tita Regine. Ang akon problema sa akon asawa, mapanaw si tatay, bayaan si nanay. Akon bata, 4 kabilog, 2 ang babayi, 2 ang lalaki. Ti ginasikway niya ako. Wala na ako sang dangman, kundi ikaw lamang. Nagapangayo ako sang laygay. Akon asawa kag kabataan, banihot, sugot lang nga sugot. Anda tinggas ako uhot. Manan lang ni kung sino makadala sang sulat ko timayad man. Tita Reg, basi mabasa mo man ang akong sulat, kung may kulang imo lang dugangan, kung may sobra imo buhinan. 69 na akong edad, kung sulio 96. Ang matinahuron, Iping sang Haniway. Wala na, no? Just that, just as short as that. Ang gina-share din sa ato ni Iping sang Haniway, isa ka lalaki, no? Ini si Nong Iping, salamat gid Nong Iping ha. Nakalabot gid diri sa KLP ang imo nga sulat. And siguro no, sa imong edad nga ina, dapat naga-enjoy ka na lang sa imong life, hindi na magpa-stress. And you know what? Palangga ka na sa imong asawa, palangga ka sa imong mga kabataan. So, hindi gid no, nagay kaugtas. Enjoy na lang ang life. Alright. So, salamat gid sa imong pag-share diri. Diretsuhan ko na ang sulat diri sa aton ni NB sang probinsya sang Iloilo. Salamat gid for another batch of your stories ang ipadala diri sa aton mga 5 letters ng email. Thank you. So ari ang aton nga isa ka episode nga pagabasahon this afternoon. Dearest Tita Regine. Hello everyone! Do you like to hear once again the greatest gift of love? I don't know,
why the word love is very attractive, very interesting, and captivating. A blessed afternoon sa tanan nga mga colleagues ko sa KLP, most especially sa atong beloved host, Tita Regine, sa tanan nga staff and members of Bombo Radio Philippines. We all, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. From Isaiah 53, verses 1 to 6. Nahinumduman ko sa silingation ang akon kumpare nga mangingisda. Ginaupod niya sa pagpangisda ang ianak nga subang kung Sabado kag Domingo nga waay klase sang third year high school pa siya. Ang pangisda amo lang ang ila ginakuhaan sang ila pala nga buhian. Swerte si Maripetra kay maayo diya nga tao si Pari Amboy. May 4 siya ka M nga ginadala. Mapisan, mabinuligon, maluluyon, kag mahinatagon. Kinaugali sa mangingisda ang maghatag sang ilakuha nga isda sa ilang pagdungka kung may tao sila nga makitaan. Based on their beliefs, the more you give, the more you receive. Ginahatagan sila ni Lord sang madamo pa nga isda kung sila mahinatagon. And that is really true. One Saturday morning, about 6 o'clock, nagginagaday kami nga 5 malugsong para maligo sa dagat, samtang hindi pa mainit. About 3 hours amon pahurom, kag tamba-tamba sa higad sang baybayon. Walking distance man lang, waay pa kami makapamahaw, kag waay man kami balon nga kanon. Nag-agi lang kami sa tiyenda, kag magbakal sang golden cassava nga aripahol, mainit-init pa, ginparisan sang ginamos nga gurayan, ginbutangan sang sinamak kag 3 ka litro nga soft drinks. Wow! Sampat na no? Ayos na ang amon pamahaw. Enjoy kami paligo, pati panginhas. Hasta nakibot kami, nga daw may nagrulukso nga mga isda sa amon likod kag kilid. Ang isa namon kaupod, si Clara kay Sala, sobra ang kakibot, puwerte iya sala-sala, o ginsunlog pagid di Lucia nga nguho. Abaw kanami sang amon nga harakhak. Kag una ako nakakita sang isa ka isda nga matan nga ginitsa sa amon ni Pari Amboy. Nagsinggit ako sa kalipay nga may sabawan na kami nga matan sa panyaga, sagulan malunggay, kamatis ug tanglad. Si Elsa Tana nga naghahapa-hapa sa tubig, nakasikop sang bukaw-bukaw. Iya ginpakita sa amon kag maghambal. Gana kaayo isugba. Pero waay kita puspuro kag uri nga dara. Pagpadulong ni Clara sa higad nga matakas, natapakan na ang budloy, naglukso kag magsayaw-sayaw ang sala. While si Nena nga nagatamba-tamba pa, puwerte ang katawa kay may nadakop siya nga lagaw. Tapos si Lucia Tana nga naglubong sang eduha ka bati sa baras, may nahurikapan nga asuos. Nagaporutiko lang ang nguho, ngano kamo lang gigrasyahan, ha ha ha. Sari-sari gali ang 5 ka isda nga ginpang-etsa sa amon ni Pari Amboy, nga makaambit man kami kada isa. Ay, sa pagkasadya sa amon nga 5. Dungan kami nga 5, nagpasalamat sa kaalwa ni Pari Amboy. Kada isa may kanya-kanyang istorya. At about 9 o'clock, kaya daw masakit na ang init, naghinay-hinay na kami patungas. Abi mo tita, perme, tanaduro isda ni Pari Amboy nga makuha, kag diretsyo niya ginabaligya, luwas tana sa ginapanghatag na. Matuod gid man, ang kamahinatagon ni Pari Amboy, doble pa ang ginabalik ni Lord sa iya. Gani, kamag-an sa nagasaka nga grasya sa ila. Napatapos na gidman ang 3 na kakabataan, puros lalaki sa high school o 4-year course in college. Ang subang, si Anoy, nakatapos sa BS Auto Diesel Technology. Ang sunod, si Dodoy, nakatapos sa BS Electrical Technology. Ang agot, si Nonoy, nakatapos sa BS Electronics Technology. Sunod gid ang tuig sang ila birthday, or sunod gid.
So pag third year college ni Anoy, second year college si Dodoy, kag first year college si Nonoy. Tama gid ka budlay, magdungan ang tatlo ka bata sa college. Maski naka-avail sila sa free college education in state universities and colleges. Pero gihapon si Amboy kag Maripetra sang ila allowance. Pira man lang ang kita sa pangisda. Although nagabakas man si Maripetra sa pagburubaligya. Ang kabataan nakaintsindigid sang kawadon sang ilang mga ginikanan. Si Anoy nagtinguhagid, nag-extra work siya sa piggery sang amigo ni tatay niya every Saturday and Sunday. Si Dodoy amuman. Nag-extra work sa poultry sang iyang maninoy every Saturday and Sunday man. Kag si Nonoy, waay magpapierde. Nag-extra work sa banwa sa grocery store sang suki ni nanay niya every Saturday and Sunday man. Ang 2 days salary nila ginabudget for Monday to Friday nila nga allowance except kung may mga contributions kag extra activities in school, sagot sang ila tatay. Kanami man sa kabataan kay matutom sa ila pag-eskwela nga makasulod man sa top 10 of honor students. Kag waay mga bisyo kag nagahigara. Just imagine, nagabulig man lang baligya si Maripetra sa mga utanon, kararuton, ginamos, uga, tinapa, bihon, kafe, kalamay, asin, kag kung ano-ano pa. Igo lang ibakal sang bugas ang ginansya kay nagapangisda man si Pari Amboy. Sa pagpadayon ko, duhagid ka adlaw ang pagpanimuko ni Pari Amboy sa Tiangge. Kay puwerte ang waswas ang hangin kag uran. Pagkanay-kanay na sang dagat, nagwa na siya pangisda upod sang iya duha ka bayaw. Sa nagakasisid mon ron, natingala sanda nga do ka bugat birahon sang fishnet. Gali, may tawo nga nakasulod kag nakahawid sa fishnet. Waay nanda maklaro kay waay nabayo ang tawo. Ila ginhingagaw, buligan patakas ang tawo sa ila pump boat. Maayo kay buhi pa siya, pero maluya na. Ginpainom anay nanda sang mainit nga tubig sa ila termos, kag hinatagan sang ila balon nga kanon. Ahay, inday kaluoy sang tawo. Puwerte gid ang kagutom, puwerte ang kaon. Pero nagaulungan lang pagpamangkot sang iya ngalan kag apelyido. Sige lang ang iya harabal. Gipabayan do lang nanda kag magpauli diretso tungod sa tawo. Sa ila pagdungka, maayo kay natabuan gid nga may isa ka barangay official sa Pantalan. Kag dayon gin-endorso ni Pari Amboy ang tawo nga ila nasagop. Kag ila gindala sa barangay hall. Ginpabayuan sang barangay captain. Ginpainom sang mainit nga tubig. Ginpakaon sang kanon. Pero busog na kuno siya. Ginpatumar sang bulong sa kakapoy kag ginpapahuway. Samtang ginatipan nila Pari Amboy ang mga isda nga ila nakuha. So nag-abot sa isip nila nga surusobra lang isa ka oras ang ilang pagladlad sang fishnet kag magtakas kay may tawo nga nakahawid nga nasagop nanda. Pero kadamo man sang isda nanda. Do puro parehas sang isda nga makuha nila sa 3 ka oras nga pagladlad sa dagat. Nagpasalamat sila. Nalipay gid sila kay nagpasalamat kay Lord nga kadamo sa mga isda nga iya ginhatag. Labaw pagid ang ila kalipay sang pagsalbar sang kinabuhi sang tawo nga nasagop nila sa dagat. Naamnisya adtong tao. Hindi kakilala sang iya ngalan kag apelyido. Waay makahibalo kung taga-diin siya. Pagkaaga, gindaradayon nanda sa banwa sa DSWD kag ginpa-broadcast sa public service sang Bombo Radio. My fellow active listeners, nabatian na ninyo kung daw ano kamalahalon nga padya o greatest gift ang paghigugma sa Diyos kag sa tao. Ang pagkamaluluyon, mabinuligon, mapisan.
Kag mahinatago ni Pari Amboy, amo ang pinakadako nga padya sang gugma sa tawo ngadto sa aton mahal nga Dios. Madamo pa man ang malaragway naton nga greatest gift of love sang tawo sa iisig katawo para sa Dios nga serbisyo. Tita Regine, diri lang anay kita magpahuway-huway, and see you once again in the next episode, next email. Sa liwat, salamat gid sa imuwa ay pagkatakapagbasa sa mga istorya namon. Mabuhay kita tanan sa KLP. May our Heavenly Father graciously sustain you the knowledge and wisdom, protect you and your family now and the many days ahead. Truly yours, Indy, sang Iloilo Province. Well, the Lord loves a cheerful giver. So when we give, kuno dapat nakasmile kita, hindi nakasimangot, and always remember, it is always better to give than to receive. Ang pagiging generous, madamo gid, no? Ang imo nga mabless, madamo gid ang imo nga mabuligan. So salamat for again reminding us of this beautiful virtue kag pwede gid naton, no, nga ma-practice every day of our life. So do one thing, do one good thing, bisan per day na lang. All right, and be generous, and also be very grateful. Kita inatanan, whatever we have, they all came from one source. It's Him above. So thank you so much, Gid, sa inyong mga very nice naman nga episode nga gin-share diri sa aton in Bisang Iloilo Province. Amat-amato naton ang pila pagid ka mga stories nga imong gin-email diri sa KLP. So salamat, Gid. Sa inyo man yung mga istorya dira, mga kabombo, we encourage you to also write your stories, and the soonest nga matapos ninyo email dayon para mapustahan na naton diri sa program. So paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info, or padigihapon ang ginasulat ng mga istorya ng mga kasaysayan, ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow with more very interesting stories to be shared. Maraming salamat sa inyo. Of course, magasunod na ang mga dramas naman kada hapon. Si Toyang Ermitanya after sa KLP, pagasundan sa Provincial Jail, and of course, ang Dear Diary. So see you tomorrow sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.